the games. And I think in the draft, they sort of understood that, hey, let's just take out the signature heroes for Sarek as well as Mamilin. But at the very end of the day, this looks like a repeat of what Kazakhstan did to Kyrgyzstan. Yeah, I think it's down to the gold laners, right? I feel like the gold laner wasn't able to get an opportunity to shine because even though Zotov on this card was already going to the later parts again, he was able to secure all the 3 items, but it's a little bit too late because, you know, the sheer amount of bullying coming up from the side of Kazakhstan, especially on the guard, especially on Yishin Shin, the last thing you want is to BMI right into the middle of a fight, open up Blazing Duet, and all the Yishin Shin do is just auto attack combo, and then second skill combo, and then dash around, you know, back and forth. You're instantly melted, right? Even though you got that Blazing Duet that's absorbing so much life steal around your enemies. And the way that Kazakhstan likes to layer in the team fights works exceptionally well for really YSS. Mamilin was also very punishing. He didn't have any kills this game, but he was able to zone everyone back out of the way. So what he does is very, very present in zoning out that back line. The back line had no presence. The back line of Uzbekistan had no presence at all in the matter of any of these team fights. And they're just building like this blue death ball, throwing in the lasers, throwing in any one of these hits. You have Yi Sun-Shin who's dashing back and forth. And once you hit that physical strike, you go back with that range. And the rest of the members all come in to try and soak up some more damage before you take too much yourself. At the very end of the game, I remember one of the team fights with the penalty zone. I thought that would be it. They're fighting underneath the turret, or Uzbekistan's fighting underneath the turret. But because of the lack of the follow-up, you have the crowd control, you don't have the damage, you're just throwing your bodies. There's no way to escape if you're Rustamov. At the end of the day, that's 8 kills onto the Terizla itself. Yeah, and it's just unfortunate, right? Terizla is a very good setter, especially with the penalty zone as well, but I think the penalty zone was landing it mostly onto the front liners for the side of Kazakhstan, and Salama is more than happy to take it, right? You see the penalty zone coming in, I'm like, oh, you want to get close into me, and then you don't hit me with it, I'm just going to send a laser down, and after that, it just melt you to pieces, right? And once the Mystic Gush come in, there's nobody from the enemy side of Uzbekistan to really turn off that Mystic Gush, and that's how, you know, how the whole structure for the side of Uzbekistan just crumbles from there. The whole keys to victory right there is to really just find a way to turn off that laser, but they couldn't find the switch. This will be the second draft coming underway. Expanding Rivers will work exceptionally well for the side of Kazakhstan. That's right. They love their rotations, they love their mobility, they love that versatility across the lanes. You see in the 4 to 5 minute mark, Harith is already ditching his own lane, taking in the mid-side gold and speeding it onto himself. Now, Kazakhstan really loves that red side pick. Yeah, they were playing red side in the previous series earlier just now. This previous game they're playing in the blue side, I think they, who did they first pick? Gord, right? The first pick of Gord as well. So this time around, Gord is a prized possession for both these two teams. Uzbekistan already banned away the Yuchong, the Phobius, and the Harith. Kazakhstan bans away the Paquito, Marcel, and also the Freya. The Juicin is open if Uzbekistan wants to go for that, but Harley, first pick, I would say, maybe it's not a roster, it is the execution. Yeah, maybe if it ain't broke, don't fix it. If you're comfortable with it, just play it. It kind of is broke facing up against a Khalid. You can't really use your deadly magic on the Khalid. You can't really find your way or any access points into the Gord. There wasn't any cracks in the window or any chips in the armor that Harley was able to utilize, and you're sort of like lose out on the utility that you need when it comes to the objectives. Typically, in this case, if you know that you're fighting an early game, maybe pick up something a little bit more tanky. The Fredrin is still on the table. The Zetian is open, so the vision game will be strong. But how much that will change is still up to the execution of this one. Kazakhstan still sticking to their metal. The Gordon Khalid, that will be the Eastern Shin once again. Suyo is left unbanned. Yeah, I think right now, I really agree for both Uzbekistan, especially their third picks, and also Kazakhstan's third pick as well, right? You got a Zetian, you got a global ultimate, Gord goes into laser, Zetian just responds with an ultimate of her own as well. Also has quite a decent range against the Gord as well. And global ultimate means that you can see everybody. Yujin, it needs to be picked right here for the side of Kazakhstan, because you don't want to give that global ultimate over to the side of Uzbekistan already. Kazakhstan wants some piece of that pie, and now they'll also ban away the Claude. It's vision play against vision play. Now, without the Harith,
Previously, Kazakhstan actually picked up a Bruno for themselves. So will they play that Bruno in the picture? I think it might be pretty good considering that, hey, you still have a little bit of damage and no, it was the Clint for Kazakhstan. Yes, it was the Clint. It was the Clint for Kazakhstan, so pretty neutral in that front. Look, if you got a Yushin already in the jungler, most teams tend not to bring in another form of marksman into the gold lane. Well, there are also a lot of cases how you want to swing it, right? Double marksman means that you're really greedy, you really want to just hard shove it, and of course, you know, technically speaking, Yushin, I think it's already starting to feel unfair to call it the double marksman kind of composition because Yushin acts more like an assassin. Yep, in this particular patch, or well, the previous patch. Bruno banned away, Uzbekistan knows what's up. At the very least, seems like they did the homework. Kazakhstan, MobileLegends goes back into the Lapu Lapu. I can see Uzbekistan is like, nope, I don't even want to deal with MobileLegends Dragon. Takes that away. Kazakhstan going straight for the hyper-aggressive early game kind of composition that they are so used to by this point. Uzbekistan doesn't know what kind of marksman they'll pick, but the gold lane kind of shove for Kazakhstan is definitely crucial for Uzbekistan. They really need to try to find a way to win Sora. one of the lanes. The Sora might be the answer. Yep. A little bit of excess towards that back line. At least now you have Harley Cho, Sora as a gap closer to Tien from using the Fury of the Phoenix as a sort of vision play. Carry? And carry would be good. But a bit So short. susceptible to But a bit short Mystic range. Laser. But at the very least, you are able to deal with Lapu Lapu. Okay, using the Clint instead, counter-picking that away from the side of Kazakhstan. How do you deal with Clint as a lane bully? It's just you bully the lane yourself, number one. Number two, Leslie? you can go, well, Obsidian, okay. scaling, right? You can just outscale your Clint, right? Obsidian is something that I was kind of excited about. We'll be able to see it in this particular game. It's a very scary scaling composition coming up from the side of Kazakhstan, especially on the Obsidia and the Yushin. These are scaly, or to a certain extent, Gord as well. I apologize. 3 scalable heroes. Uzbekistan, on the other hand, you've got the Zetian, you've got the Sora, and also Clint, that's 3. But Sora, technically speaking, could add on even more damage. Over to the side of Kazakhstan, if Kazakhstan gets caught off guard, especially when the guard is stationary. Well, it is sort of a new debut for the gold laners. It's going to be Clint versus Obsidia. I like the fact that Obsidia was picked up. There is quite a bit of dives coming in, and it's kind of like a pseudo anti-assassin marksman. You mitigate the dash, you mitigate the mobility from the assassins or anyone that comes your way. But this is game number 2. Kazakhstan already 1 game ahead. Uzbekistan really needs to find a way to break through the death ball that Kazakhstan will build for themselves. Look, I think there's also the range coming up on the side of Obsidia that could also match with the Clint, right? Like, you could also poke the Clint to Oblivion as well because of the range of your first skill. You're also able to dodge using the second skill as well. But, of course, you know, every time when you hit onto something using your first skill or your basic attack, you gain stacks. These stacks are so dangerous, especially towards the later parts of the game. They're already utilized by Kusipov, but I don't think that is too much of a matter now. Kazakhstan will find himself in a spot of bother in the mid lane, fighting the range that Uzbekistan has adjusted to. Yep. So far, good, I would say good fights, but Flicker already burned out by the side Kusipov. Technically speaking, into the first turtle fight, you don't really need that Flicker, especially when you don't have the Raging Sandstorm as well. So yeah, that's still a-okay. Clint, actually, interesting build coming out from the side of Zoltov, right? Goes for the Fighter Emblem. I was expecting more of an Assassin Emblem because your main goal is to really just output a lot of damage from afar. Your range is crazy. I don't really feel like, you know, using the Fighter Emblem to get some bonus spell ban for your first skill is worth it. But you never know, man. Like, especially when, you know, you go for, like, a piercing bullet that just penetrates through a lot of people and then you just easily regain those health back. That could also be the case as well. Yeah, I do like the fact that actually the Fighter Emblem is my emblem of choice right now. Sustain the lane, sustain the team fights. Difficult to get through because you have decent range, especially once you build that Malefic gun. Right now, a little bit of a deadly magic, a little bit of a deadly premonition that falls upon Kusipov.
Yeah, like literally, that was exactly what I was expecting from the side of Uzbekistan, especially when they go for this Harley pick, right? The Harley pick in the early game is just meant to do that. So which means that Kazakhstan kind of going to lose out this first turtle already. Rustamov doing a great job zoning away Surik. A little bit of a difference right here. That's the Fear of the Phoenix already laid down. Heavens open wide. There's a lot of damage coming into Kazakhstan's face. And they lose Kuzapov. Sora was a great pick. That's why I was mentioning a very flexible kind of hero. Will not be able to reach onto Rustamov, and he gets out safe. Yeah, like as I was saying, Rustamov on this Sora was a great hero. You got that versatility if your team needs tankiness and also sets. You can go into your cloud form. If you need the damage, you can just inflict so much of annoyance on Salamat. Good lock on, but not enough to finish up that job. Kuzapov hits onto the wrong enemy, but hey, he lost his life once again. A little bit of adjustments from Uzbekistan. They win out that cold lane, they win out that mid lane, and Kazakhstan finds themselves in an uphill battle. Yeah, this time around, I feel like it's just Kazakhstan. They definitely need to change the MO just a little bit. If you take a look, the ultimate coming up from the side of Sun as well with the Sora just literally clumping everybody together, pushing it away. Salamat activating Mystic Gush earlier just now was a little bit too shallow, unable to reach, and I believe there was also a flicker burn in order for him to get out of there as well. So great plays coming out of Uzbekistan for now. They need to take advantage of this early game snowball that they've built to snowball out of control because they have to face down Obsidia and also Yushin Shin as well. Yeah, this is very unlike Kazakhstan or the Kazakhstan that we know in the past 3 games, because typically you have a burst marksman up on that gold lane, be it a bottom side. A little bit of a pushback. Brave Spider will keep MobileLegends safe. There's a stun up underneath the turret, taking a whole lot of damage. Fear of Phoenix lands, but a little bit too late as Rustamov goes down. Yeah, MobileLegends on the Lapu does have a lot of damage as well. Don't forget Rustamov, when he goes into the Thunder form as well, he doesn't really pack any more CCs. He does have a lot of damage though, but if Rustamov gets bursted down right there and then, you don't even have the opportunity to go out with the damage at all. So good plays coming out of Kazakhstan for now to kind of equalize the gold lead just a little bit. Yeah, but there's only 1 kill as Kazakhstan still has 1,000 gold lead that have to left climb up. Here comes the 5v5. First 5v5 of the fight. The Raging Sandstorm down the bottom side to start things off. So the delayed time for Kazakhstan to get that turtle, but it will not be enough as the Sora will be proving to be too much of a distraction for Kazakhstan, and they're being ripped apart by Uzbekistan. Yeah, Uzbekistan, you know, tearing down Salamat as well as Kuzapov. Kuzapov using a lot, even Uzbekistan using a couple of flickers to reposition to get into a better position to land on the damage onto Salamat, and also Kuzapov is really, really well done. And of course, you know, Zotov, I believe that's already an endless battle being built for him already. He's on the way to go into the Malefic Gun. These are your 2 core items, whereas for the side of Akam Bayev, he's going for a more crit damage of ZW instead of the attack speed of ZW. Coming into this, Uzbekistan raising the tempo, keeping it into high gear. As they start to engage the aggression onto Kazakhstan, bottom side as well. You see Harley getting the aggression in. They're taking everything that Kazakhstan holds dear. Taking a little replay of what really went down. Kuzapov actually, I think, went a little bit too far with the Raging Sandstorm. Members from the side of Kazakhstan wasn't able to kind of step forward to secure, right, and get caught off guard. And I believe that was also could be also Yorif that actually jumped in to basically kick and isolate Kuzapov. For now, they know that. Oh, that's a nice kick on that Massive. core. Down goes Salamat. Kuzapov will survive for now. Just a little bit more. He gets that regen. Yuriev walks a little bit too close to the sun, but not enough damage to take him down. He will be able to slide out safe. As Obsidia also missing, the ultimate won't be able to re-engage. Yeah. Bad news coming out of Kazakhstan already because, you know, this is Uzbekistan time to shine. MobileLegends take a lot of damage. Oh, that's a lot of damage. Brave Spider already used. Down goes Kuzapov. Zotov is online. And Kazakhstan falling like flies. Yeah, Zotov, right. This is exactly what we want to see, especially from the previous game, where there's a lot more presence being felt by Zotov. Those passive damage starting to hurt because of the endless battle. Not only just that, Sun on the Zetian can also melt through a lot of tanks. So MobileLegends, I think, also, not only just MobileLegends, also Kuzapov as well, has to be a bit careful, has to pay respect to the damage coming out from these 2 damage dealers. Uzbekistan in a very comfortable position, 3,000 gold ahead. Kazakhstan finds himself in the losing end for now. You do have a scaling assassin jungler
but they need to find ways to break past Uzbekistan's defenses right now. Another deadly magic to seal the deal. Won't be enough. And he gets taken down. Kusapov finding himself in so much trouble. 0-6-0 for this Khalid. Kusapov is the sand in the sandbag, man. Uzbekistan has been constantly pounding sand and just pounding down Kusapov before he could do anything at all. Kazakhstan need to find another way because now the problem is, Zarek. Zarek with Metal Shocker might not be enough damage. The laser goes down. Down goes the Heavens hit as well. The Fury of the Phoenix will be enough to stun them out. They know where everyone in Kazakhstan is. Uzbekistan back on that defense. There's two up ahead. They are very thick. They are very tanky. And they're coming in. Asara with the hit, with the cloud form. Man, Kusapov just got back into the game and down goes him again. Once again, he's been really selfless in making sure that at the very least Kazakhstan doesn't lose a lot of these HP bars. He is the sacrificial lamb for the side of Kazakhstan, but Uzbekistan, right, man. Rustam really well played there, was able to isolate potentially even more. Had, Kazakhstan actually Kazakhstan is not comfortable. I think it's Uzbekistan, finding the opportunity, finding a lot of picks. Like what I mentioned, now with the lightning trinket being secured by Mama Rusalov already, you also got Rustamov on the Chitai's Pauldron as well. This is also a big counter item against Akabayev, especially when Akabayev is going for the crit damage route as well, going into the Berserker's Fury. This means that, Rustamov is not going to get shredded by that. Akabayev is building as if, this is the kind of build that you're built for squishies. Yeah. For Akambayev, though, a little bit later than she'll come online, there's going to be the first Lord that will spawn in the next 20 seconds. As down the bottom side, Harley finds himself in a bit of trouble. Sarek picks that one up. Big kill, big find for the Eastern Shin, but not happy about that. Uzbekistan back on the charge. They want to go in without, won't want to go out without a fight. As Harley is down, Lord is open up. Kazakhstan making a beeline towards that. Yeah, 4v4 right here. No jungler for the side of Uzbekistan. But don't forget, there's no marksman. Oh, Salama getting kicked back, taking a lot of damage. Yuriv takes down the kill on that Cho. Cho, 3-0-7 is a score. He's on the killing spree right there. There's a potential shutdown goal that could potentially be given over the side of Kazakhstan. But the fact that Salamat goes down as well kind of slows down the Lord push coming out from side Kazakhstan. Uzbekistan could look to blitz this Lord. The advantage was lost right now. They lost that board. Harley's back in position. Yuriev being such a nuisance. Sarek, a little bit of an arrow, just a tickle. Uzbekistan tries to back off. There's a reset. There's a lot of damage onto Yuriev. The deadly magic used up as well. And they start that fight. Heavens open up. And that's the charge onto three members. The kickback onto the Eastern Shin. Sarek falls. No damage coming over Kazakhstan already. It's just Kusapov giving way too much leeway over side of Uzbekistan. 3 flickers. Used as well just to make sure that they secure the kill onto Sarek as well as Kusapov. Massive damage coming out from the side of Uzbekistan. Now they're trying to look for the Lord push as well, but you're just leaving clean right there. That's not a good idea. They need a little bit more. Mamila is also in the vicinity providing the information, but I don't think they're going to come into this because Akambayev is all the way down bot, trying to quickly farm up as quickly as possible. No jungle. Uzbekistan immediately blitz down that Lord, takes possession of the first charge. Might be able to clear at least all T3s for the side of Kazakhstan. Taking a look back, a little bit dicey, don't you think, Jace? I think it's just about the deadly magic just used to just push down Kusapov over and over. Once Kusapov is down, there's not a lot of peel coming off inside Kazakhstan anymore, right? Mamilin, yes, he's a fighter. He's also can be slightly tanky, but there's so much punishment coming off in Zotov, so much burst, and also the shred coming off in Son as well. That's it, right? Rustamov, man. This is a very different one. Those Cloud ultimates to reposition, to catch and confirm the kill for the side. Kazakhstan has been working, but Akambayev does have a Berserker's Fury right now. Maybe this is the time for him to shine. Uzbekistan may have found the secret. Rustamov with the Sora is doing the Lord's work, taking control of all these team fights. Kazakhstan won't have to give up. No, they were able to take down that Lord, so they save that T2 up on the top side. Now, the issue is
Will Uzbekistan be able What? to... No, that's the big back! The kickback onto that Heaven to open up, to stun everyone else, to try to save that Harley, but it loses life. Kazakhstan finds himself some breathing space. Flicker for a jungler. I mean, right now, any form of pickoff is great, especially when the Harley is this far ahead. Those AXP points is definitely going to be very, very beneficial for those who assisted that kill. But Kazakhstan is not out of woods just yet. Salamat is not having a great time because of the sheer amount of ultimates that are being traded, right? Once you see the ultimate coming out from Salamat, Sun just press one button, denies the Mystic Gush, and that's basically the keys of victory for the side of Uzbekistan, right? That's the win condition for the past few games, especially when you see a god on the other side. You just have to find a way, and finally Uzbekistan find the easiest way to deny that gourd. It's just to click a button. Zotov as well, right? Redeeming himself from game number 1. Right now with this Clint staying happily down on the back line together with Sun and just free hitting. He hits like a truck right now. Hopefully we'll be able to see the itemization, see how far he has gone so far. But for Kazakhstan, losing battle is definitely not where he wants to be. BOD. That's it. There's a BOD. That's Berserker's Fury is up next. And then maybe even a Great Dragon Spirit taking the book out of... Oh, that's a kick! Yuria down to the top side. Zolta picks up 1 kill for himself as well. The Spider is not so great anymore. Oh. That's a 2-man stun from the Sora. Open up the clouds and shift the skies. Man, 2 members down for absolutely nothing for the side of Uzbekistan. Yes, there's 2 flickers already committed by them. That is a-okay. Right now, Uzbekistan is looking to cycle, looking to pick, and now the Lord Pit coming up in the next 15 seconds. It's going to be a little bit awkward for Kazakhstan to come back into this, especially when MobileLegends is down for the count. But Obsidia is slowly farming up. Still not long enough yet in terms of that passive. I think it's on, yeah, that's only halfway there. And even though Akabayev on this Obsidia has already secured, I would say, yes, the Minific gun. This could be it, but it feels like Uzbekistan is now dictating the pacing of the fight. Yeah, taking the pacing with Yuria down with Fear of the Phoenix, landing on all 4 members, getting the stun up, Raging Sandstorm buys them some time, but Akabayev will be able to take out laser. 1, down goes the Hardy, the laser comes up, and Gore puts out the laser, but gets punished in the end. No one can take down Zotov, he's charging in the back line, closing up all escape routes, Sarek 1 hit away, he changes his sight onto that Lapu Lapu. 4 members will not be the case. MobileLegends is trying to peel right there. It does have the damage to really threaten just a little bit. Zotov, you can start to see his damage, his BOD coming to fruition right there. Just shredding Kazakhstan apart. Salama, Kusepov, and of course, you know, one after another. Sun. Yeah, good. That's yeah, good son. Anyways, Zotov, yes, you take a look at the damage dealt, right? 81k damage dealt when Obsidia is all the way down bottom. The main damage dealer from the side of Kazakhstan is not able to find any form of damage at all. Oh man, look at that cleanse damage on the charts, man. Your gold lane is, the enemy gold lanes on the first, Kazakhstan gold lane is on the bottom. If you take a look at the replay, it's just very decisive decisions making coming off on Yorif and also Sun as well. Kusepov actually did quite good in that engagement, but it's a little bit too late, right? There's not a lot of tankiness in him. He's unable to hold everybody, and then he just goes pop, and Uzbekistan just took over the fight. We can equalize scoreline. Ward on top side. Sun still has to cure the Phoenix. We'll be holding on to that, not for long. We'll be able to change out. That's a 3-man stun up with the Sora. Lapu Lapu jumps in. Will not be enough to save that turret. He's taking all that damage to the face. He's hitting sights onto Zotov. Zotov not enough. He's getting locked on. Zotov falls. Kazakhstan found the way, found his sights, found the crack. Whoa. And Uzbekistan will back off. They lost 2. Kusepov is going into double-digit death numbers already, but it's still okay. He's buying time for Obsidia to really scale, and you can start to see a bit of a glimpse of the Obsidia scaling. MobileLegends as well, holding down the rest of the members of Uzbekistan. He has no fear. He is the bravest warrior, but Zotov finally going down for the count. That's a shutdown goal that is absolutely necessary for the side of Kazakhstan, and all of a sudden, you take a look at the gold lead. It's only 1.5k. Yeah, Akambayev also damage is starting to show. This is where you want to be when you have an Obsidia.
And Mamillion, harder to take down as well. There's a lock on onto Yori. Nowhere to run, nowhere to hide. The Spirit of the Phoenix locking down 3 members. It might be any re-engage. There's the laser getting followed out. Salamat in a little bit of a tough spot. There goes the Sora. Onto the lightning form he goes. The Raging Sandstorm will bite him some time. And all of the 5 members of Kazakhstan will be safe and sound for now. You can see the damage coming out of Obsidian, especially the later parts of the game. He's just like maybe a couple or 2 more passive stacks away in order to reach max stacks. But the problem is, as an Obsidian, right, if you notice, okay, this is not showing the replay that I was talking about, but this is the replay where Salamat's laser was able to just continuously being used. You see Mamillion just standing in front of a lot of people, holding Zoltov down, holding Rastamov down, allowing Obsidian to step forward to get the shutdown goal, and also these kills, and not only just kills that she needs, right? It's not just for fun. It also goes into his passive, and then because of that, he should be able to scale out of control. Might be able to fight this though. There's a Spirit of the Phoenix locking down Mamillion in a tough spot. That's the Sora with the Cloud form, taking it down. The laser gets popped up as well. Goes straight into the back line. Zoltov picks up that gourd, but on the backside, yeah, Akambayev dealing a lot of damage. That's the flicker! Zoltov! Oh, reliable, just flickers forward just for fun at the same time. Shuts down Akambayev, slows him down. You can see the players, but it's like Kazakhstan is like, oh my goodness, the amount of damage Zoltov is outputting is way too much. And now Uzbekistan is knocking on Kazakhstan's doors. There's 20 seconds on the clock. Kazakhstan will come online, but it's not enough. Uzbekistan too far ahead. Their team fight is just impeccable. They don't have that range closer. It's just Mamillion alone will not be enough. It's 1 man against 4. The Mamillion's marching in. They want to go for more. 6 more seconds for the side of Mamillion to come up, but I fear it's a little bit too late, Shiros. They want to target onto the throne. They don't have it in them to clear this out. And it's an equalizer. Uzbekistan clears up this team fight, clears up that throne, and equalize the scoreline. 1-1 score between these 2 teams. No wonder this is a bit of a monster of a team fight coming out from these 2 teams. I would say a monster of a fight as well, right? I'm truly entertained because it seems like, you know, in game number 1, Kazakhstan knows what's up. They try to play something. They played to something that really strong at. They try to scale in the early game. After that, they scale too late. Snowball too late, right? But for the side of Uzbekistan, they're the ones that say, hey, let me try something else different right now. Even though I used the Cho, the Zertian, I would say, is the clear difference, because you now don't need to rely on the EXP laner to deal with Salamat on this god, right? You just click one button, and for a long time, Salamat couldn't even do anything as a laser. No full laser at all. Salamat doesn't feel safe at all. Not only that, right? Like, you give Clint, you lose that gold lane priority, and you pick up an Obsidia who is an uber late game kind of marksman. And I would say not as consistent as if you would use a Claude or if you would use a carry. And it just goes to show Uzbekistan really adjusted the way that we expected them to. They needed that range, they chose that range, and it's a global range in that matter. Yeah, you just click one button, right? The channeling is more than enough to basically, it's not like a Gato Kacha channeling, right? Gato Kacha sends his body all the way there, and then after that lands. But for this Zertian, right, you could just activate that ultimate anywhere. It's like, you know, anybody can call in the artillery strike easily, right? So we're gonna take a look at the MVP. Goes over the Sun, very well given, and of course, apart from from Sun's ultimate that helps to deny the Mystic Gush as well, is the fact that with the glowing one and with the items that he's building, he can also burst with the lightning truncheon, can also melt. 69k, nice, 69k damage dealt by this guy, and also 91 kill participation. By the way, happy Father's Day to all the fathers out there. Yeah, happy Father's Day. MVP of the game, man. This Zertian was such a nuisance to deal with right from the first second in the mid lane. The Zertian was picked up. I would say in the earlier parts of the game, the damage isn't enough, but the wave clear is there. Paired up with the Cho, is just so empowered to push the mid lane back. Salamat couldn't even step foot out. Look at Kusupov, 12 kills or 12 deaths on this Khalid. Yeah, like Kusupov literally is a sandbag for the side of Kazakhstan, right? It's constantly getting picked off, and this is how you deal with a Cho, I would say. And it's so funny, right? It's like usually the Cho is the one that overextends just a little bit, and then you just pick the Cho up, and then after that, then you go kill, right? Kusupov is overextending just a little bit because he needs to scout out for the information. He needs to be able to threaten and also threaten you with a duel, especially when he goes around with Sand Tornado as well. But it seems like, you know, Uzbekistan found that gameplay. They used Mamarosolov to find the damage onto the Khalid over and over and over again until he's basically almost nothing. And then after that, you know, there's nobody from the side of Kazakhstan could peel except for Mamillion.
And by the time Mamillion start to step up just a little bit and Akabayev step up a little bit, Zoltan was so far ahead. Restamov also outplayed in terms of, you know, at least picking up one person after another. This whole pick composition from the side of Uzbekistan is working wonders against Kazakhstan. And not only that, Mamarusalov now having a pretty decent game so far. We were questioning the Harley pick in the previous game, and he was suffering a lot. He was 3 levels behind of the Eastern Shin. But right now, since he's given so much space to farm, just because of the Zetian and the Cho mid lane duo empowerment, he was just popping off, finds a little bit of bits and pieces there, tries to draw in team fights from the Khalid and tries to take him down first. So that was very, very good adjustments coming from Uzbekistan. Now, these two are the top 2 seeds in Group C. And this really doesn't really shake things up, but it's just a statement that both of them wants to send to each other. Yeah, I think that's a statement, like what you mentioned. They're going to meet each other again and Japan Nagoya as well. So, hey, I mean, why not, right? But I think in order to answer that question, the difference between Game 1 and Game number 2 Harley is that I feel like Game 1 Harley wasn't able to utilize and was thinking maybe wasn't able to use the Deadly Magic to great success, right? Over and over again, it was landed onto the Khalid, right? And nobody from the side of Uzbekistan was able to reinforce onto the Deadly Magic to really permanently put the Khalid down to the ground. But right now they do. They do this have that time range they with do. the Zetian and the Cho. Correct. Yeah. There is a bit of changes in terms of the gameplay. They reset it in between game number 1 and game number 2. Hopefully for game number 3, Kazakhstan also did a reset, because I feel like the Zetian, man, Zetian actually does almost equal amount of damage as a late game Sicilian as well, because your cooldowns is so quick. You do a ton of damage. You also basically DPS people on your second skill, and now your second skill do with the recent patch as well. That burst of your second skill is doing like the bulk of the damage. The rest is slow, and you can cast it twice to slow down the retreat or even the engage of people. You have one of the longest range in the mid laners as well. You know, we also underestimate the passive that Zetian's passive brings to the table. We see that a lot in Khalid just now. He tries to go with Raging Sandstorm, he gets a little bit too close, you pop the passive, you get pushed back, and then you immediately get bursted down. You get a little bit of a stun up, but that causes you to be in a very vulnerable position within the major skirmishes. It buys a lot of time for the rest of the team. So it's so hard to take Zetian down. That's why you got 0 kills on that one. Not only that, right? You can either go in the Khalid or you can either go into Lapu. Lapu will be much better because you have a little bit of a CC immunity effect coming in from the bravest fighter. But in order to find that target onto Zetian is so difficult. Yeah, I think in order for the damage, if you use those to gap close, you're just going to get burned to pieces and push away. Zetian, technically speaking, the first skill as well can also be used to push. So there's also a form of CC to push and knock people back as well. So that's why Zetian, surprisingly, not getting a lot of attention. Kind of like a Valier effect with the first skill, with the S1 as well. No, S2. S2, oh yeah, it's the S2. But it's even faster. The cooldown of that skill 1 is very quick. And I think also another thing to also take note for the side of this Zetian is that, yeah, it's there to just deactivate the laser. Just switch it off. Well, it feels like a remote to switch off the laser. I love the fact that Zetian effect is actually coming through to this one. A lot of teams are actually picking up that gourd. They are sussing out that, hey, you know, Zetian wants to be picked up. This is, in fact, the main reason why the Zetian has been so viable against that gourd as well. Right now, it kind of feels like a situation, Jays, where, you know, Kazakhstan has been playing the same kind of lineup for 3 games in a row, especially earlier on against Kyrgyzstan. Yep. And so it's kind of like this. Uzbekistan is saying, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Fool me thrice. Man, I'm gonna be out of here. Now, this is gonna be the draft coming in. Kazakhstan will be on our blue side. They really love their blue sides as well. The Bovias, the Freya, and the Cho will be banned out. Cho is definitely a huge problem right here. Cho was the problem, right? Yuri was piloting the Cho very annoyingly just now in game number 2. Game number 1 is a little bit sus, but hey, we don't look at game number 1 if you're cheering for Uzbekistan. That's going to be Marcel picking up by the side of Uzbekistan. If you play the Cho, this is the same playstyle as a Marcel as well, but Marcel is a solid counter over to the Harith. Harith first pick right there from the side of Kazakhstan. The Juicin is open. There's also, you know, the likes of the
no, Freya's already banned. Okay, so there's a lot of things like even the Claw to a certain extent is also open. You can give it over to Akam Bayev as well. I'm surprised that Kazakhstan opted for the Henry pick because it also just gets countered easily, right? Uzbekistan, Marcel pick R2, R1. If they want to really deny this Henry, just pick an Akai. Yeah, I was going to think Akai as well, but he's been picking Harley 2 games in a row now. Might be able to go back, but they want to try Lapu Lapu once again. They will go into the hands of Rustamov down on the bottom side, but we'll wait and see. Mamilin back into his reptilian form. Reptile. I love it. I love it. Okay, the reason they're gonna try it again. Okay, look, now I'm not liking Kazakhstan's pick right now. You got the Marcel on Uzbekistan side. The golden hour is definitely gonna deny you from the Zaman 4. It's gonna deny you from the laser. Hey, wait, hold on. Does it deactivate the laser? I can't remember. We'll see that interaction later on. If it does, that would be absolutely wonderful. But of course, you know, we talk about how Kazakhstan wants to play the early game. There you go. Yu Zhong and also the Harry fits that bill. Uzbekistan as well, on the other hand. Zetian once again? Yep. Easy counter against the Gorn. Easy lane counter. Now it's already up to the roams on both sides. Khalid and Cho is taking off the tables. I think that for Uzbekistan, if they pick a counter engage kind of a mechanism, that would be the most ideal factor for it. Yeah, the counter engage. So Balearic. The counter dive, you mean? Yeah, counter dive. That's going to be Balearic taken away. Kazakhstan seems like they're going to lock down even more lane bullies in the lane. I'm not surprised if Clint goes into that banding phase for the side of Kazakhstan, especially against Uzbekistan, because Zotov on that Clint was super deadly. Yep. It also banned out. We'll wait and see if this is the Clint, but I do like the fact that Marcel is also banned out, is picked up alongside the Zetian. I'm just thinking in my head, like, hey, they have a lot of movement speed, especially Marcel is so sneaky, and he's like putting on running shoes and just zipping, zapping around the map. Doesn't Doing even need a cardio dash. around the map. That's right. And he's decently tanky. He has a innate stun with him as well, or not really a stun, but like a little bit of a immobilize. Actually, it's a stun. It's a stun. Lockdown. It's a stun. It's a stun, but you cannot target onto that stun, especially in the passive. The first skill was changed. Now it becomes a slight slow, so that's a little bit unfortunate. But now, at the very least, in trade of that, in return, now you can target anybody that got caught inside the golden hour from the enemy. Yep. Yeah. So I think that's one thing that they can play around with. The carry comes into play for the side of Uzbekistan. Not a big fan of this one because you have a shorter range as compared to the Gord, and also the Yu Zhong could dive onto you. But it's a lot easier to execute, right? You just stand there, you just throw your light wheels, and you just win games. It's more of a late game kind of situation for Uzbekistan once again. Once it reaches the uber late game, Yu Zhong, once it flies over Carrie's head, they're immediately going to send artillery missiles or basically to do a light wheels and just shoot him down from across the sky. The Gatot is getting picked up once again for Kusapov in place of the Khalid ban. So last pick over on the side of Uzbekistan will be the jungle though. So far for the Harley again though. Yeah, so far we haven't seen a lot of successes on the Gatot Kacha, right? Yeah, Gatot Kacha is nice, especially your AOG was able to help to disengage everybody. But at the very least, I think, yeah, you're gonna get shredded by the carry though. Like, yeah, this is not what I'm expecting for a roam. I was thinking more, or even an Atlas to a certain extent, to basically start stunning and also locking down carry, push Zetian away as well, or even I was thinking Kufra. But because of the Lapu Lapu, the bouncing ball may come into fruition. But Yushin Shin, right, coming in back from Kazakhstan, back to basics. That's something that Serik loves to play in game number 1 and game number 2. Uzbekistan. Harley? Leomord. Leomord, okay. Hyper dive, wants to go into the back line, disrupt board. I think that is their modus operandi. But for Yu Zhong, it might be easier to pop the passive for the Zetian. So easy access for him as well. The carry will be a huge threat in the late game if Kazakhstan wants to pull this game into the late game though. I was thinking even the highlights for side Kazakhstan in replacement of the Gatot Kacha, right? The glorious pathway, number 1, it also slows down people from reaching the laser as well. You also cut off people from and slow people down. So
Well, we have to see as we load into game number 3, ladies and gents. Kazakhstan and Uzbekistan. The score is 1-1. I'm personally liking a lot more from the in terms of the draft coming up from Uzbekistan, but Kazakhstan, I want to see them prove me wrong. Serik on the Yushin Shin has proven his worth as well. He's going to scale out of control, especially if you give him a mile. Well, this is game number 3, ladies and gentlemen. Not a lot of stakes. Both teams are already making their way and solidifying a ticket over to Nagoya, Japan. This is all for the bragging rights. At the top of the seed of Group C in Central Asia, Serik actually played the Yushin 3 games in a row now. Very comfortable with this hero. I think he likes it. It's a fun hero. It clears the jungle fast. But right now he has a contest against this Leo Morton, how it feels against the rest of the Kazakhstan team. A very different playstyle from the first game. First game, Kazakhstan extremely dominant, 12k gold lead at the end of the game. They really need to find a way to clear the waves fast, start that early game 2-man rotation. MobileLegends again with a quick rotation down up into the jungles. Currently, it's just, I would say both teams looking to scale, right? More importantly for Kazakhstan, maybe hopefully play around the Harris looking to basically try to win the lane just a little bit. But of course, if you got Marcel on the enemy on your side, you want to also start being active all across the map. MobileLegends back into something that he's more comfortable with, especially on the Yuzhong. Rastamov, on the other hand, on this Lapu Lapu. Early game-wise, MobileLegends should have a better chance as well, but it could be also a mechanical play, right? Rastamov with the dash hit, with shield, actually throws everybody off. Yeah, MobileLegends definitely keeping Rastamov at bay. Might be a little bit to their advantage right here. In the mid side, Yuriev just stunning Husupov, but Gato will prove to be a little bit tougher to take down. Sun still has that passive though, so not too afraid of that engage. A bit of rotation happening, definitely required for now. I would say both teams are playing a little bit safer as compared to what we are expecting earlier just now. But Zotov going up against this Harif, of course, you know, we talk about this. We need Harif to win lane. Wow, Zotov! Whoa, with the flicker. He knows the observer is on him. He's trying to make a highlight reel right there. A little bit unlike Akambayev. Typically he'll win out that one, but on bottom side, gets the stun up on the Dragon. Actually, even with CC immune, you're actually getting stunned up. I like the interaction right there. Laser already popped up. The Fury of the Phoenix lays down, Serik takes on this turtle, but on the back side, Rastamov finds his way onto the Gord's face and takes him down as well. Mama Rusulov down low, 1 pixel away, finds himself some breathing room. Salaman going down for the count right there. Nobody from the side of Uzbekistan go down. Turtle still goes over the side of Kazakhstan. I think that's a very expensive trade. And Uzbekistan, you know, Nice little jump on MobileLegends. Neutralized almost immediately. Both these two teams are stalemates right there. There's no reason why Rustamov should go back into lane. Should just go back, reset, and then continue fight. Now you give a kill over the side of MobileLegends, and now he will start to snowball. Still, MobileLegends is really showing that he is quite a big threat in terms of these big team fights, and Kazakhstan really likes that. Let's break it down. We saw the interaction with MobileLegends on the backside, but Fury of the Phoenix actually starting things off and stopping up the Mystic Gush. Yeah, and of course, you know, Kusupov is actually absorbing a lot of pressure right there. I can see why the taunt at the same time. Oh, it's going an hour, stopping his tracks, and like you said, the interaction right there doesn't stop the Mystic Gush. Yeah, it doesn't, but I don't think you're able to aim that laser as well, especially when you're frozen solid right there by Yuriev, right? So, which means that I think the only way for Uzbekistan to really stop that that ultimate will be either by Son's ultimate and also perhaps Rustamov ultimate as well. Maybe Mama Rusalov after that with the Barbie as well. That does have a bit of a knock-up. Zotov and topside Akambayev showing a little bit of a one-on-one, mano-a-mano this fight from bottom side. Barbio already used up. MobileLegends will take a little bit of damage. Bravest Fighter also committed, won't be able to go too much deeper into it. Serik is showing himself with the arrow as well. Uzbekistan knows that they are all there. We're moving up to another side of the team fight. Yuriev left all alone, trying to go for Salaman. Now, you see the problem coming up from Yuriev as well. I think that Gato counter is going to get countered right there. Ooh, Summon Force. Reinforce on the top side. Zotov taking a lot of damage right there. There is also Mountain Shocker as a vision play onto the turtle pit. Directly onto Yuriev. Going to stop that Marcel from getting into deep. Uzbekistan knows their position and will decide to back out of the way, but the laser on Son
The burn will take him out. Yeah, and if the stun lands on Son, that's it, right? No ultimate for them, and after that, you just easy pickings. AOG blocking off the escape routes. Mamarusalov still finds a crack to slither through. Yeah, it's just, at the very least, Kazakhstan is more stable in game number 3 this time. Game number 2, they're trying to make it feel like that was a fluke coming out of Uzbekistan. Uzbekistan, you know, I think that Zetian works for now, but you have to be careful. If Salamat lands the bomb onto you, you're just gonna get melted straight in the face. If you take a look at this replay earlier just now, it's just Mountain Shocker and also the laser coming out from Son. It's just easy pickings for the side of Kazakhstan. There's no way Zetian would be able to survive from that. Beautiful burst, also forced a flicker out of that one. Kazakhstan in a pretty decent position right now. They have that lead. Whether or not they can control that lead is really yet to be seen, but they are still on a timer. We talked about this during the draft. Once it goes to the uber late game, Zotov will come online. It will be hard to deal with. You'll land it on the AOG, immediately gets melted down. You land with the Dragon on Mammalian, you also get melted down. There's a laser as well onto Yoriev. Will be able to run its way out of there. He's got some new shoes, he's got some running boots. He's joining a run club, and he's fast. Yeah, and he also had to burn the Purify just to get out of there. Don't forget, Yoriev doesn't really have, even though you build HP on Yoriev, he doesn't benefit from that in his HP bars, but he gets a lot more tankier in terms of armor and magic resist as well. Salamat deals true damage, so that means that, you know, in order to deal with the true damage, you need to build more tank, more HP bars, not armor, not any form of magic resist. But you can see, you know, Kuzapov this time around on the Gatakasha, he's working really well, right? The taunt basically slows down people, and after that pins people on the ground, and then after that all Salamat has to do is just send down the laser. Speaking of which, Turtle fight, we'll see if he actually has to hold it on. As they're going now onto the Dragon itself, he's stuck in mid-air, but still able to find a mark. It's a double man, Pacify onto the back line. Pure the Phoenix will stop them in the tracks just for now. Waiting for the laser. That's a smart adaptation from that Gord, and drawing the Lapu Lapu into the midst of that team fight. And not just that, the Lapu Lapu stun actually did not deactivate the laser. Salamat skew, sending the laser down on that choke point. Nobody from the side of Uzbekistan. Go! Oh, AOG! Big fight on the AOG, jumping on to the side of Uzbekistan, just buying some time. He took down that T1, opening the side of the map. Worth. That AOG is so worth. Kazakhstan cracked open mid, and then all of a sudden Uzbekistan, all that tempo that they got in game number 2, all gone. You don't see it here anymore. We're slowing things down as Uzbekistan kinda losing their groove on the Zetian just a little bit. And I like the adaptations coming in from Salamat. He has 2 big adaptations. He doesn't unleash the Mystic Gush until he knows that the Fury of Phoenix has landed, so that he knows that it will have the full force of the laser coming into Uzbekistan's face. Yep. Top side already cracked open. Sorry, top side not cracked open, but in the midst, right? There's a taunt out with the bravest fighter. Rustamov will be safe and sound for now. Yeah, nice taunt for now, but I don't think that, well, there's so many things that's happening across the map, Churros. Shot residue will not be enough to take Yoriev down, but the Reptilian will turn into Dragon form to get out of the way. Big ultimate utilized right from the early, right from the get-go. He doesn't really need it anymore for now, because the next neutral objective is coming up in the next 40 seconds. But Zoltov, you know, Golden Staff already built Uzbekistan. If they want to fight, it is now. They know that they have got the item power spikes as well, but Kazakhstan, especially in this particular time right now in 3.F with 4K gold lead, they do have the burst damage from the Hanriff and also the burst damage from Side Civic. Mammalian is on his Yuzhong, so definitely he's more comfortable on this hero. Yeah, definitely don't want to fight Uzbekistan, not as 5. Very calculative onto Kazakhstan's side, methodical in their approach, methodical in their engage. There's a taunt up onto Rustamov just to scare him off a little bit. He does have the bravest fighter up and running again. The Lord will be started up. Uzbekistan not in the right position contest for this one. Sun does have the ultimate. He's holding on to that one. It's the top side. Mammalian keeping Lapu Lapu busy. He knows where this Leomord is, but he's finding the long route away. The Lord gets that reset. Lord being leashed over to the blue side for now. Oh, lots of damage on the Rustamov though. Lots of damage. AOG. AOG lands on the back line of Uzbekistan. He's taking a full brunt of damage. Golden Hour stop Laser, them. laser. Laser. Dealing a lot of damage though. They're chasing it down. That's the Black Dragon form. Immediately fighting onto Soltov, but able to get out and escape. Yuriev with a save from Uzbekistan. They might have lost the Lord, but still fighting chance for Uzbekistan. Hey, I would trade my Rome for a Lord any day. Sorry, Romes. But yeah, you get the point, right?
good engage coming off on the side of Kazakhstan, especially when it's early on for the roam to be traded just for the Lord. And that means that Kazakhstan would get a lot more pushing power, and immediately you start to see Kazakhstan million sent all the way down bot to fix that wave, and eventually you see somebody going up top. But if you take a look, right, like Salamat's laser is A-okay, and the taunt coming out because Pop is actually locking down everybody there. On top of that, Zaman Force as well, albeit not utilized because members of side Uzbekistan is kiting backwards, but the damage has been done. Kazakhstan secured this Lord, but it's all up to the defense coming up side Uzbekistan. If they can at least save one tier 2 turret, that is good for Uzbekistan. But Kazakhstan, you know, they have the advantage right now. I think Zotov is scaling slowly but surely. We saw the damage that he'd done directly onto Mamillion earlier on. And if this gets out of hand, it might be a little bit too much for Kazakhstan to handle. There is no way of engage that it's going to be the golden hour. And you're right, the Fury Phoenix all laid down the bottom side. Rustamov taking control of the back line. But the Black Dragon form immediately underneath the turret, though. They were going to go for more than the same force. This 4-man stun up. Uzbekistan will lose one member as Kazakhstan pushes on. Harif has a Holy Crystal now. He is more than happy to handshake these team fights. And you can see Rustamov is the one that received the brute force end of that damage. Kazakhstan right now leading the charge, sieging it up. But Uzbekistan clear of the minion waves for now. A sigh of relief. Mamillion just scaring the rest of Uzbekistan away, and I think this is the adjustment that Kazakhstan really needed. And I like the fact that both these two teams are learning from each other. They got the Zetian coming in. Let's pick up that dragon to pop that bubble before we can actually get a nice dive onto that. A little bit of a stun onto Mamillion to start things off. A little bit of a poke action from Uzbekistan. They're not giving up a little fight, but Kazakhstan might be a little bit too far ahead. Laser. Onto Yuriev, will not survive that. He falls by the hands of this Lord. Exactly what I was talking about, right? Yuriev on the Marcel, yes. Even though you build a lot of HP bars, you're just gonna get shredded down by Salamat. Salamat deals true damage, and that's something that you really need to take note of in order to deal, like what I mentioned earlier just now. You want to deal with true damage, you need HP bars, but Yuriev, even though how many HP that he has secured for himself, is not strong enough to tank through Salamat's damage. Kazakhstan does have the macro game. You have 3 waves building up on all 3 sides as Uzbekistan finds themselves sticking together and clumping up as 4 members. We've been in this position before, and Kazakhstan feels very comfortable at this stage. Yeah, the Zetian seems like it's not really doing so well, right? It feels like Kazakhstan has found a way to basically deal with the Zetian already. Zetian is a non-factor right here, and even the Leomord as well is just unable to, you know, secure any form of farm as well. 2 levels behind against Sirik. But now, the second Lord is up. 8k goalie in the pockets from the side of Kazakhstan. Does look like Uzbekistan is in the right position. You still have the Mountain Shocker. If you're Sirik, you'll be able to use that. You know that the top side, Zotov, is right there at that bush. You're able to blitz this down. In Kazakhstan, they're just waiting for that last charge. Yeah. Spending Rivers map seems like working in the favor for the side of Kazakhstan. The rotations coming in really clutch, allowing, you know, the Harif to rotate even faster and stuff like that. But now, Uzbekistan back against the wall. They were great in game number 2, but game number 3, they kind of fell off short. You've got Harif already inching closer and closer to level 15. Once maxed out, he's going to do a maximum amount of damage, especially in the first skill. Yeah, they're way too far ahead. All this time, Uzbekistan was focusing on those team fights. You don't really see Sirik around. You don't really see Akambayev. They're busy on the off the other side of the map, trying to maintain the waves and get as much experience as possible. You have 4 members up on top of gold, up on top of economy, up on top of levels to Uzbekistan. So Uzbekistan playing on the losing end. Yuriev a little bit too deep, will be able to run around. There's a little bit of a speedy boy on bottom side. You have to deal with Sirik as well. The Eastern Shin will be able to whittle down the health of the turret, taking it down. T3 opened. Yeah, Zotov activated ultimate, trying to wave clear and also deal with the Lord. But one Mountain Shocker is enough to basically push Zotov around the other side. And then after that, you know, just unify the ultimate as much as can. 2-man stun up. The Phoenix comes through. Kozakov jumps in to disrupt the back line as Uzbekistan playing it a little bit more safer. You have to deal with the minions that are marching down from the bottom side. The Dragon will try to keep everyone at bay. That's Petrify onto the horse. As Yuriev, that's a 2-man golden hour, buying them some time for the rest of the members to come in. Look at the damage. Almost melting Akambayev down. Able to run out, but hey,
We see the intention, the power of Uzbekistan. They're playing it safe. They're bringing the team fights to them. Yoriev trying to tease Kazakhstan for chasing them, and he will get punished for it. That's Akambayev taking the kill. So much damage coming out from Kazakhstan already, and now slowly but surely defense sliding off. That's a 3-man stun off. Great hit onto the million. That's another kill. Make it another. That's a triple for the Harith. As Uzbekistan finds himself in the losing end. We've been in this position before. The Fear of Phoenix won't be able to take down the 2 lone members of Kazakhstan. Nobody coming. It needs. Uzbekistan needs another 5 more seconds, but it's time that he cannot buy. It's not enough. A sun will go down in Kazakhstan. This is a statement they will make, and sealing the top of the tables for Group C. Yeah, there was a 2-1 game. What a roller coaster of a ride for the side of team Uzbekistan right there. Kazakhstan was trying something new in game number 2. They kind of faltered, but game number 3, even though Uzbekistan packed a Zetian, thinking that, hey, I've got the gourd covered already, but it seems like, no, it doesn't really matter. Even the Marcel comes into play, and Marcel somehow cannot turn off the laser as well. He's the one that eats most of the laser. He gets shut down by the true damage coming out from this gourd. Yeah, I was a little bit worried for Kazakhstan in the later stage of the game. We saw what the carry can do. You get the speedy light boost, you got the true damage. You're flying with the dragon, and then if you have the golden hour, literally all the light views immediately land onto you once the golden hour ends. The adaptations, the adjustments from both these two teams are very, very smart. Yep. Especially for the side of Kazakhstan. They're not changing too much of their roster, they're changing how they play. But I think also another key factor is Mamilin is back on his Yuzhong, right? You can see how comfortable he is on this Yuzhong. So far, you know, I always say this, Yuzhong, there's only 2 kinds of Yuzhong here, right? There's only either, you know, a good dragon or a lizard, right? The house lizard, right? In Malaysia, called Chichang. But this time, Mamillion shows up at this massive dragon that just literally just wreak havoc in the lineup of Uzbekistan. Mamillion, the reptilian, true to his name, and I think a moniker that we kind of just gave him. I think, right off the bat. Well deserved. Well deserved. He is so cold-blooded. He knows his target. He knows how to zone out the enemy marksman and creates so much space for at least the mid lane of his team. And that creates the opportunity. He doesn't care if he dies, but in this game, he doesn't die. It is such a threat to deal with in this current patch. Yeah, that's why you notice Uzbekistan actually banned the Yuzhong, I think, twice. Yeah, Let in it a row. leaked out in the third game. Let it leak out in the third game, and Mamillion literally took it right off the bat. So GG well played for the side of Kazakhstan, identifying what they need and what they packed. And also another thing, it's, you know, Uzbekistan, I think they're not too shabby either, right? They know what to do in terms of these fights. Unfortunately for the side, Zotov back into the carry. I feel like Zotov needs to play, you know, his marksman with a longer range. That's why he's like so prominent on this clean. Heck, even Leslie is actually maybe a better pick for the side of Uzbekistan. But let's take a look at it with Victor's as well, right? Akambayev back on his Harith, was able to use a Holy Crystal as well. He's just outputting so much damage once he's secured it. Salamat, yeah, we talk about him a lot. The missing gush coming into really critical times. But if you notice, this game is a very kind of low skill game, right? There's not a lot of depth coming in, especially on both sides. Yes, Kazakhstan was able to kill 11 people 11 times, but it's only 15 minutes. So technically speaking, from the side of Uzbekistan, from their POV, it is still winnable because Zotov and also Mama Rusalov is still it was still able to farm up. It's still also low depth as well. So there should be a time where they can shine. But no, Kazakhstan is so determined on how they want to play. Kusepov this time around really stepped up as a Gatokacha to stun lock somebody, allowing Salamat to land down the damage. Again, no turret damage at all from Uzbekistan. Kazakhstan has made the adjustments, and I like what you said. The damage dealers definitely had put in a lot of work, but Kusepov redeemed himself from a 12th death on the Khalid to right now with the Gatokacha. You were questioning Gatokacha pick quite a little bit, and you were favoring a little bit more onto Uzbekistan. The Gatokacha had so much presence in this game. Using the AOG to block off the routes, to close off the escape routes, the entrance routes, and as a sort of a weapon, utilized as a weapon towards that carry. You know that taunt that you do? You soak in that damage, you dish that damage out back onto the marksman. Yeah, and not only just that, right? The taunt that Kusanov was able to do also was able to, you know, stun lock
the enemies into a position, allowing Salama to land down the laser. And here are your standings from Group C. It's Kazakhstan topping the charts, 3 wins, 0 losses. GG, well played. One of the smallest groups that we have in AGQ so far. But hey, it's a statement that they made to our second seed, Uzbekistan, 1 loss over to Kazakhstan. And to be honest though, I think Kazakhstan had a dominant win for the first game and the last game that they played together. So that is something that Uzbekistan has to go back to the drawing board and really work on as well. Unfortunately though, we have to say goodbye to Kyrgyzstan and Tajikistan, where they will not proceed into the main stage in Nagoya, Japan. Yeah, but of course, it's a near perfect gameplay coming out of Kazakhstan so far, right? Only losing 1 game over to Uzbekistan, but it's also a statement. Uzbekistan knows how to punish mistakes, and we shall see more of them in Nagoya. Yep. It's also interesting for all of these teams where they are counter-drafted, they play their strategies, they experiment on certain kinds of heroes, certain types of gameplays, and a lot of teams are adjusting right back. And now we are going into Southeast Asia once again. Yeah, finally, we are going back into something that we are all comfortable with. That's going to be going back into Group A. Coming up next, ladies and gents, will be Team Malaysia going up against Team Cambodia, the one that took down Team Philippines. So don't go away. A lot of exciting games awaits you after a short break.
moment. In crimson splendor! Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
And we are back for the 2026 Asian Games Esports events MLBB qualifier. This is still Jace and that's still Churros. We are still your casters for day number 4, and this is also the last day. That also means that it's the last opportunity for some of our teams to rack out the points in order to qualify over to Nagoya. I wish we have the brackets, the standings up earlier just now for the Group A, because I feel like this is where we really have to set a stage, because subsequent games that we'll be seeing on the main stage, especially if you're tuning into our broadcast here, will be mostly for Group A. Right now, it's the center of the pack that's still really shaky, Churros. Yeah, Group A, definitely in the Southeast Asian region. We're back to somewhere we're more familiar with. And talking about the standings up here, Cambodia has 4-0 so far. They only need one more game to be in an extremely safe position. And this is the next game they're going to play against Malaysia. And speaking of Malaysia, Indonesia, Malaysia, Vietnam, and Myanmar, they are pretty evenly tied. 3-2, 2-3s. It's still nowhere, but still somewhere. I feel like there's a lot of movements that could potentially happen for the subsequent few series as well. So that's why I was telling, we were just discussing, right? I feel like the later parts of the day for today, which is happening now, right, is where most of the points will get shifted, the position will get shifted, and of course there's a very interesting, potential ties that could also potentially happen if, Cambodia decides to show up, or even if Malaysia decides to show up as well. Yeah, so what will happen if Malaysia wins this one? They will be in a pretty safe position, but safer position. But if Cambodia comes in to win this one, we'll talk about Cambodia later. Malaysia, it's Elton, Akif, Amar, Najan, and Razif. So they're going back to Akif. It won't be Hashim anymore. Hisham anymore. Where's Hisham? Yeah, we're looking for the zone effect. You can tell there's a visibly change of placement as all. Hisham. ဖျားရှိဖို့ရဲ့အချိန်မှာကိုယ့်ရဲ့စိုးရိမ်မှုခဏလောက်ရောတတ်သွားတယ်စိတ်ကပိုတည်ငြိမ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကောင်းကောင်းလုပ်မယ်ဆိုရဲအားတစ်ခုရတတ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီတင်းစာနကအနေနဲ့ကအနိုင်ရဖို့တစ်ခုလည်းအတွက်တာမကပဲစိတ်သက်ကောင်းကောင်းဖွင့်စည်းမှုကောင်းကောင်းနဲ့ကိုယ်နိုင်ငံအတွက်ဂုဏ်ယူရာဖြစ်အောင်လို့အခုလိုရှင်းလုံးဖျားမှာစုတောင်းမှုလာခဲ့တာပါဒီနေ့ဒီဖျားရှိမှာကျွန်တော်တို့တောင်းတဲ့စုကတင်းစာနကအဖွဲ့ဝင်တွေအားလုံးဘေးရန်နေကင်းကင်းနဲ့ရှင်ပြိုင်နိုင်ဖို့ကောင်းဆုံးကြိုးစားနိုင်ဒါက National Esports Championship 2026ရဲ့အဆုံးသတ်မဟုတ်ခဲ့ပါဘူး။နိုင်ငံကိုယ်စားပြုဖြစ်လာခဲ့တဲ့လူငယ်တွေရဲ့အစပါ။မတိတာတဲ့အိမ်မက်တွေမမြင်ရသေးတဲ့လမ်းကြောင်းတွေကြားမှာသူတို့တွေကပထမဆုံးအချိန်ကိုညီတဲ့အမိတစ်ခုအောက်မှာရက်တီဖို့ဖြစ်လာခဲ့ကြပါပြီ။စာချုပ်တစ်ဆောင်ဂျာစီတစ်ထည်ဒါရီ Okay, let's go. နော် comment လေးဖတ်ပေးမယ် bro သိချင်တာလေးရှင်းပါသွားပြီတော့ let's go လက်တွေ့မှာဇာနကဆိုတာတင်းတစ်ခွက် အော်မာပါပြန်ပြီဟေးဘက်ကငါဒီဘက်ထားမှာ ဒီနေ့မှာသူတို့ဟာ ငါဒီဘက်နဲ့မှားတာအမှန်ဆိုကွာ blend ဒီမှာကင်မရာဒီဘက်ထားလို့ရှိရင်ဟွာသေးလားဒီဘက်ချမ်းပေါ်နေဟဲ့ငါဒီဟာဟုတ်ကပါဆိုလို့ရ first battle ပထမဆုံးတိုက်ပွဲမာလီ Okay ဒီဝိုင်းနော်ဟုတ်ရင်ခါလိုက်မှာအေးငါရန်ကောင်းပါလေရန်ကောင်းပါလေကဲအားလုံးမင်္ဂလာပါအားလုံးပြန်လည်ပြီးတော့ကြိုဆိုလိုက်ပါလေနော်လောလောဆယ်ကျွန်တော်ဗာလဲဝေးဖို့လဲဆိုတော့တန်ခဏပိတ်ပြီနော် copyright တွေဘာ copyright တွေထိကုန်မှာဆိုလို့ပါကဲအားလုံးမင်္ဂလာပါ sorry cup
ဟာပြန် share လာမယ်နော်မြန်မာပွဲလာပြီညီကိုတို့လို့နော်ဟာမြန်မာပွဲမလာသေးဘူးပွဲလာမှပဲ share လိုက်တော့မယ်နော်ခုလောတော့ comment လေးဖတ်ပေးမယ်ဘရိုအတန်လေးတော့နည်းပြန်ထွက်လာပြီဗောနော်မင်းကအတန်မထွက်တော့လီဒါတို့ပါတဲ့ပွဲရဘရိုဟိုးသာ ENC brother ENC ကကျွန်တော်ဟိုးသာလောက်မှစမယ်ဒီနှစ်ကုန်ကန်နီးပေါ့နော်17လပိုင်းလောက်မှစမယ်ဗျကဲမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီညီကိုတို့မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီနော် VNN နဲ့ပွဲကို2သီးလေးနဲ့နိုင်လို့ရှိရင်တော့ရပြီနော်ကျွန်တော်ဥစားတန်းသွားလို့ရနော်ကျွန်တော်တို့ဂျပန်တန်းသွားလို့ရပြီဗျာကဲရောမြန်မာအသင်းအားပေးကြမယ်အခုပြိုင်ပွဲကဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အခုလောတယ်တော့သူတို့စင်ကာပူမှာကျွန်တော် qualifier ပုံစံဆော့နေပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီ qualifier မှာ qualify ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ဂျပန်မှာတော့ဆော့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အေးခဏကျွန်တော်ကိုသိခေါ်လိုက်မယ်နော်ဒီပွဲခဏနေစမယ်နော်ကိုသိလည်းပြောထားတယ်ပေါ့နော်ထိုးရင်ထိုးအောင်လဲတဲ့ VNN နဲ့စင်ကာပူတော့နိုင်ရမယ်ဟုတ်တယ် brother အဲ့နှစ်သင်းကို2သီးလေးနဲ့နိုင်လိုက်ရင်ပြီးသွားပြီပေါ့ပါပဲလားတပွဲနိုင်တက်ပြီလားတပွဲနိုင်တော့ပုံတင်ကြီးရတော့တက်ပြီလို့နော်ဟာရောမစင်အမှန်ကြီးရတော့ show ဝေးမယ်ဗျာတော့ show ဝေးမယ်ဗျာနော်ပြလို့ရတယ်လေဒီဘက်မှာအဝေးရှော်မှာပဲမိုးရွာလာတာပါတဲ့အောင်လို့မဆုံးဘူးလောတယ်တော့ကျွန်တော် red zone လေးရောက်နေပါတော့ VNN တော့နိုင်ပါရမယ်ညီကိုတို့နော် VNN တော့ပြောရင်9ပွဲဆော့ပြီးသွားပြီကျွန်တော်မြန်မာအသင်းက4ပွဲပဲဆော့ရသေးတာဆိုတော့သူတို့ကတော့အမှတ်အားဖြင့်တော့တမှတ်တာနေပေါ့နော်တမှတ်တာနေတယ်ပြဿနာမရှိဘူးကျွန်တော်တို့က VNN နဲ့အခုဆော့အောင်ပါဆိုတော့ VNN တီးထုတ်လိုက်ရပြီဘရိုနော် VNN တီးထုတ်လိုက်ရပြီ3-2ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်လေးအောက်ကျလာမှာကျွန်တော်မြန်မာအသင်းပေါ်တောက်သွားမယ်ပေါ့နော်လာအောင်နဲ့စင်ကာပူကတော့သွားပြီဘရိုနော်လာအောင်နဲ့စင်ကာပူကတော့စိတ်မမိတော့ဘူးဒီကောင်လေးကလုံးဝစိတ်မမိတော့ဘူးဒီနှစ်သင်းကတော့တရားပေါက်ပြုတ်ဆိုတော့ VNN လေးကိုတော့အားဆိုင်မှရမယ်ဘရိုနော် VNN နဲ့ပွဲကိုတော့အားဆိုင်မှရမယ်ပြောချင်တာသိရမလားဆော်ဒီခါညီလေးပလန်နဲ့ဆော်ဒီခါပါကူပွန်နိုင်မင်္ဂလာပါကိုပလန်ကိုဒီပဲရောက်နေခေါ်ထားတယ် brother ကိုဒီခေါ်ထားတယ်နော်စကွန် share ပေးထားလိုက်အောင်ကိုဒီလာလို့ရှိရင်ကြည့်လို့ရအောင်ဒါလေးနော်ကိုဒီလာလို့ရှိရင်ကြည့်လို့ရအောင်ဒါလေးကိုဒီကိုဒါ share ပေးထားလိုက်အောင် okay အေးဖန်ဆိုရင်အေးကိုဖြုတ်လိုက်ကွာတဲ့မလေးရှားကိုတဲ့အင်ဒိုကအမှတ်တွေပြီးသွားဟုတ်တယ် brother မလေးရှားကောင်နဲ့အင်ဒိုအမှတ်တွေသွားပေးလို့ဖြစ်သွားတာနော်ကဲ4ပွဲပဲဆော့ရသေးရဆိုတော့ရပါသေးတယ်เนาะကျွန်တော်ဒီနေ့3ပွဲတောင်ဆော့ရမှာVNN နဲ့တပွဲရင်ဆော့ရမယ် VNN နဲ့ပြီးရင်အင်ဒိုနဲ့ဆော့ရမယ်အင်ဒိုနဲ့ပြီးရင်ကျွန်တော်နောက်ဆုံးပိတ်ကိုစင်ကာပူပွဲနဲ့ပိတ်เนาะပွဲတော့မကြခင်စတော့မယ်ညီကိုတို့ရေမြန်မာဝက်စတော့မှာ bro အားလုံးပဲ like and share လေးလုပ်ပါလက်မလေးနေပြီးတော့ share သွားပြီးလို့ရပါတယ်မြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီပါเนาะ let's go bro let's go VNN ကတဲ့ liquid ကိုဝဲနိုင်တာဟုတ်တယ် liquid ကိုဝဲနိုင်တာကဲကြောဒီဘက်လေးပဲပြောင်းထားလိုက်တော့မယ်နော်ခိုင်မှာကင်မရာဘောက်ပိတ်သွား what okay let's go to the plan and ချိန်အောင်နဲ့ okay ဒီကြီးညီကိုတွေဘယ်မလဲတဲ့ဟာအိတ်နေတုံးဖြစ်မယ် brother တို့နော်အိတ်နေတုံးဖြစ်မယ်ဒီကောင်လေးမနိုးတော့သေးဘူးစပြီညီကိုတို့ let's go okay ပွဲစပြီဗျ let's go ခဏလေးကျွန်တော်တော့ share လိုက်အောင်နော်တော့ share လိုက်အောင်မယ်ဗျာကျွန်တော်မြန်မာပွဲလာနေပြီဖြစ်ကြောင်းကဲအားလုံးပဲ like and share လေးလုပ်ပါကျွန်တော်လည်းတော့ share လိုက်အောင်မယ်နော်ဘရို VREDN နော်VNN versus မြန်မာ
Sababi. Okay, let's go. DVNN ပွဲတော့တည့်ရတိုင်းပဲကျွန်တော်ခုနအမှတ်စဉ်စရာပြထားတဲ့အတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်တော့ DVNN ကျွန်တော်ရဲ့အပေါ်မှာရောက်နေတာဒီကောင်တွေကပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဂျပန်ကိုသွားရနိုင်ကြီးရှိသေးတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့တည့်ရတိုင်းပဲဒီဂျပန်အသင်းကိုတော့ပြုတ်တော့မှရမယ်ဒါမဟုတ်ဂျပန်အသင်းတော်ဖြစ်တယ် VNN အသင်းကိုတော့ပြုတ်တော့မှရမယ်เนาะဒီကောင်တွေကဘာဖြစ်ဖြစ်ဥစားတက်နိုင်ကြီးရှိနေသေးတာဆိုတော့เนาะ VNN အသင်းကိုနိုင်ထားလိုက်တာတော့အကောင်ဆုံးပဲကဲဒီဘက်မှာတော့ကျွန်တော် VNN သင်းအနေနဲ့တော့သူတို့ first pick first ပိုင်းရလာပြီးတော့ fanny တွေဘာစီယာတွေအကိုင်းတွေဘန်းတာတွေကျွန်တော်မြန်မာသင်းအနေနဲ့တော့ဒီဘက်မှာphobia တွေ zushin တွေကျွန်တော် if တွေဘန်းထားတဲ့ဘိုင်းလေးတော့ရှိမယ်နော်ဟာရနည်းနည်းလေးနော်ဒီအိုင်းလေးပဲကောင်းမလားဒီအိုင်းလေးပဲကောင်းမလားဒီအိုင်းလေးပဲကောင်းမယ်ထင်တယ်နော်ကင်မရာဒီဘက်မှာထားမယ်first pick ပါတယ်เนาะကဲမြန်မာလန်လေးမှန်သွားပြီပါလက်မလေးနေခဲ့ပြီလို့ရပါတယ်မြန်မာလန်လေးမှန်မယ်လက်မလေးနေမယ်ဒါကြီးတို့လက်မလေးတယောက်ချက်လောက် let's go ငါကြီးနဲ့ရှုပ်ချုပ်လိုက် resolution မဟုတ်နောက်ကင်မရာကြောင့်ဖြစ်တာဘရိုเนาะဒီမှာ resolution ကကျွန်တော်1080p နဲ့ပြပေးနေရဘရိုနဲစရာအကြောင်းတော့မရှိဘူးရเนาะကဲဒီဘက်မှာတော့ fear နဲ့ goal ကိုတန်းထုတ်ရတဲ့ဘိုင်းရှိတယ်ကောင်းတယ်ဘရိုဒါပေမဲ့အားလုံးတော့ပြန်ပေးရပြီထင်တယ်ဘရို frame အားလုံးပေးရပြီဟုတ်တယ် frame အားလုံးတော့ပေးလိုက်ရပြီကဲတော့အားလုံးပဲစောင့်မျှော်နေကြတဲ့ကျွန်တော် VNN သင်းနဲ့မြန်မာသင်းနိုင်မှဖြစ်မဲ့ပွဲလို့ပြောရင်လည်းမမှားဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်အမှတ်စဉ်စရာအရာတော့ VNN သင်းကတော့ကျွန်တော်အပေါ်မှာတော့ရှိနေတယ်ဆိုတော့ဒီပွဲလေးနိုင်သားမှကျွန်တော်ဂျပန်သွားဖို့အတွက်စိတ်ဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့အနေဒါတစ်ခုမှာเนาะဒီဘက်မှာတော့ Fred Win တွေအားလော်တွေ Harry တွေတော့ရွေးချယ်ထားနေတယ်ပဲကျွန်တော်မြန်မာသင်းတွေတော့ Guanavia တန်းလို့ရပါအောင်မယ်เนาะဒီနေ့ကတော့တန်ပြန်ထွက်လို့ရပြီဘရိုเนาะမနေ့ကတော့ကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲလည်းဖြစ်နေရဆိုအတန်းမထွက်နိုင်လို့ပါเนาะအဲ့ဒါလည်းနားလိုက်ပေးကြမယ်လို့တော့ထင်ပါတယ်ဘရိုအားတွေကတော့အေးသားအင်ဒိုသားကိုစားမယ်ဆိုပြီးတော့ဟစ်ကျွေးသွားခဲ့တယ်မနေ့ကလည်းเนาะကျွန်တော်တို့မလေးရှားကိုအင်ဒိုကပြန်ရှုံးထားတယ်ဆိုတော့တင်းမြန်မာတော့ကတော့ဘာနေနေ safe zone ထဲမှာရောက်နေတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အခုတစ်ခေါက် VNN နဲ့တွေးတဲ့ပွဲစဉ်တစ်ခုမှာတော့ကျွန်တော်တို့တွေအားလောဂွနီဘီယာဂေါ့ဆိုတဲ့ကွန်ဘိုမျိုးတော့ပြန်မရထားဘူးအားလောတော့ဟိုဘက်ကိုပြန်ပေးထားတယ်လို့အားလောနဲ့ကွန်ဘိုပေါင်းမဲ့ fair win ကိုထပ်ပြီးတော့သူတို့ရထားတယ်အဲ့ဒီနောက်မှာ Harry ကိုလည်းထပ်ရထားတယ်ဆိုတော့ VNN ရဲ့3កောင်ပစ်ကတော်တော်လန်းသွားပြီဒါပေမဲ့အဲ့3កောင်ပစ်ကိုပြန်ပြီး immune damage ပြန်ပေးမဲ့ free တွေ god တွေဂွနီဘီယာတွေပြန်ရထားတဲ့တင်းမြန်မာကိုလည်းမေ့ထားလို့မရဘာကြောင့်မလို့ဒီပကွီတွေပါမရွေးတာလဲလက်ရှိမှာပကွီတွေပါရလဲ damage ကောင်းနေတာဒါပေမဲ့ပကွီတို့သားလက်ရှိမှာတော့ free ကိုပဲတင်းမြန်မာကအရင်ဦးဆုံးရွေးချယ်ပေးထားရဗျရရင်လဲဂိုးလိမ့်မှာပြန်ယူမယ်ဆိုတဲ့အနေအထားမျိုးလေးနဲ့တော့နည်းနည်း selection ထဲမှာတော့ပြန်ထည့်ထားလို့မဲပေါ့လေနော်ကဲတာပုံရရင် KH မှာတင်ပေးမှာပေါ့နော် offline ကစရာကစ်ကိုတော့ကျွန်တော်တို့လီတိုင်းမဲ့ပွဲစဉ်တကယ်ချင်းမှာဟန်စနေအေးမဟုတ်တော့တဲ့အသေးတီးလို့ရတယ်တဲ့ငါ့ကိုမနက်ကပြောသွားတယ်ဟမ်ဟန်တော့ဟမ်လေဒီဖန်တိုက်သွားရဟလားဟန်တော့လေဒီစော်သွားတယ်ဗျာဟုတ်လားဖုတ်လားဆိုတော့ညနေ3နာရီမှပဲကျွန်တော်တို့ကြည့်ရမယ်ပေါ့လေမဲတော့လည်းကျွန်တော်တို့ signature draft လေးနဲ့ပဲထွက်ထားရလို့ပြောအောင်ဟိုဘက်ကလည်းကျွန်တော်တက်ပစ်အားလို့ပစ်ထားရဆိုတော့နော်တကယ်ချင်းတက်ပစ်အားလို့ကြီးဆိုတော့ငါတို့ဂနဘီယာကြီးတွဲတော့မပေးတော့ဘူးပေါ့ကွာရှင်းပါပဲမဲနော်တန်နေကတော့အော်เนาะကျွန်တော်တို့နီးနေအောင်ကိုချဲ့ထားပေးပါတယ်ဘရာသာတို့ရဲ့ဖုန်းလေးတွေမှာလည်းဘောလုံးလေးတွေထပ်ပြီးတော့တိုးရင်းနဲ့ချိနိုင်တယ်လို့အနေငယ်အရန်အတန်သုံးနေလဲဒါဟာerror လေးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ screen လေးကို restart လေးပြန်လုပ်ပြီးတော့ချိနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာ2ယောက်လုံးရဲ့အတန်ကိုလည်းတေချာပြန်ပြီးတော့ find မိထားတယ်လို့ဒီနေ့ပွဲစဉ်တွေကလည်းတကယ်ကောင်းနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အတန်လေးတွေကိုတော့ချိန်ပြီးတော့ကြည့်ကြဖို့အတွက်အားလုံးဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကဘာလို့ဆိုတော့ဒီနေ့အပိုင်အော်မှာဆိုတော့ကြောက်လေเนาะပထမဆုံးပွဲရလည်းဖြစ်တယ်မနေ့ကလည်းဖိလစ်ပိုင်ကိုလည်းနိုင်ထားတဲ့အသင်း
the Danes or the home match of my hope to me sing again the boy nine over Toroli County as well jolly or being a name your name or Barney Festus Lea to Abio Lame drop Lea let to Abio Lani that need hammer let she team my 4 big or more EPM be a cow higher more yellow alley game my hair the alloy Ferrini at Danny Jamulo and impact of Pina my hobu Tabi met Moscow told Haradi to making a leg game but PM shimbo up alley game my hero game a Pia would do Queenie caught the free eye like your tame HM my family's big or more ya pine you me making leg jam to a time in a do a pian jam element saw my body but let's all Ali Mahuaka Ferrini headed the alloys where need Hatukuma Ali and Tolumia to speakers the mobility and minima simbi mazo laying into a UHB more you the Chubia took Tabi at the Boba. I was thinking, man, anything there. Sabio. Are they? No? The Paga, let's to pick Channy Gate and Noma, PNT, Paripian Uimele, throughout Kumbudroli Kaunavi. At the last Lemaya also be Korocha Fasa. No, Paga di Jarema, Toro Langwa will be beyond my Traka. Fasa or Kuna by my PM Minayabi, Copti, when the Biaripani need Hama, Fasa the corner position or Yanni, Teara, Malamusu be metu, Paga Pime to a Fedrin Alo, Kodoka Charles or Mares or Esra di Alepiami Dibema, Tola 90 Shiba did. Game number 1 go. Sorry, casting in a dube, come and be a dollar jam, yeah. Oh, pray, General Drogaro, a Janlem Luedlu, a Janlem Cade, poison the Puelu, General Pioluia, Felipiano, the General Asha, the Asia. Like a Shelly Bloa, the Abidaba of your Nebedinima, so now to the same today, Japan and Ichinaguramu, Chita Portrait, not Jenny Chile. You celebrate your teens and a gun in a Balauti, the cook up Yadon and Melissa or Rochonore, Alone to Dini, Vietnam, gain them a one away. Sabi your Chila Young, yeah? Okay, yeah. So, okay, tomorrow now that gonna be a beginning by a Bomma Kumukri, Jamie being rubber banya, but any time on Sabiro Dino, but a like your 2 times. So, the cool 3 Italia Pita, Italia to attack. Italia Pita, Italia to attack a Gidia Shida, partner, Garuka. The Bama Vienna in Nero through the Memor Little. In Nero through the Memor Little Liva Tatio Jara. Little word Bagata no Sani there, and the critical, critical, but refill power. Yes, I don't live here, any other Jabumia. So, Janga dived in my mouth, through a Gorokasha like baby or the other yet when Larry retribution to the hero that look at why you are maybe. Alibi to low lady or Dame Vienna, the Dolito, the Chainsali to a County, General Yamada Male, the Corner or Level Full of Yano, a Miaipo video or Tamica Pin and Liverpool. They were 1 2 time in Malaysia, Bline, Congo, Libya, Low Shabido, General, Pony Ali, the Tribar. HP Madiga, General Pramaudo, fast start and bogging, she and the Pueri Mazu, performance. General Don't Chabido, Martin in here, first start a fight you, Congo, Atadi, United, but the name of the HPL machine in it, the Jackie chain, though them at the Kukuma, Lupia, Malasore, and with the Lily, Canada, the Playa, all little Sabio, General. Fishing Labio check with we started fight to nothing lonely, the Leo sign would have been Senava. No, so did I find Maroda, Puka hang on from Willie and Yoni the no, that a little bit like Peter or a Buraconi made a river flow in the yard. No, you see only time. Oh, the hand you see down in the sea line, so in media. The Pajarama let now join us with the G, backliner, Vonga is slightly few one of ya. The permanent title about the one of y'all, Frederick Yasawa, the faster airstrike, ready to go on Martinama. Piamino, a 4 back loading here, the Harry, but better combination, change the Yala and the time of Martin in it. Diniama Tetu Chabu or January Guru, the Piamino, a 4 back Layababi. Government of Piano Pata, so where are the alligator Mirkumari at Paga? Nearly 35 by Saran and the early game potentially to order than mighty through 50 by Jore, game plan
လေးလေတကယ်မဆိုး bite တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီ area ကနေ mid game time အထိတော့ဆက်သွားလို့တော့ကောင်းမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာလည်းပြန်ပြီးတော့ goal တွေဒါ Moscow တွေဖြစ်တဲ့အတွက် late game ရောက်လာတိုင်းအားတာမဲ့ drop ပြုတ်ဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီချိန်တော့စောင့်ကြည့်ရပါမယ်အေးနောက်မှလည်းကျွန်တော် Brave Absorb နောက်မှလည်းချက်ပြီးတော့ AOG ပေါင်းရင်းနဲ့ပဲ Violent Dash ကိုပြန်ပေးတာတော်တော်လေးလာရဆိုပေမဲ့တစ်ဖက်မှာ Mastic Can ကြားထဲမှာ Flicker လေးနောက်ကိုပြန်ဆုပ်ထားလို့ဟိုဘက်မှာလည်း Upriser 1 and 2ဟဲ့ဟိုပြန်ပြီးတော့ပဲလုံးဝတိတ်တောင်းချသွားနိုင်သေးတယ်ဗျ Vietnam team ဒီနေရာမှာ Hero King 2ကောင်လောက်ကိုပါဆက်လက်ပိုင်ဆိုင်ဝါခဲ့သူတို့ဘက်က Fair Win ရတယ်တော်တော်လေးမာတယ်တော့လုံးဝမကြောက်ဘူးဗျာဒီတော့တစ်ဖက်က damage တွေအကုန်လုံးကိုလည်းဒါတွေတစ်ဖက်ကနေပြန်ပြီးတော့ဒါခံပြီးသွားတဲ့ကတူကချာလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ gas တွေပါဖြတ်ထိုးတာတော့မတောင်းမဲနဲ့အကောင်းဆုံးတောင်းခံပြီးသွားနိုင်တယ်မာနှကောင်ဖြစ်နေရလဲပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပွဲကတော့ early game တက်မှုတစ်ခုမှာတစ်ဖက်က Vietnam အသင်း Hero King 2ကောင်နဲ့နောက်ဘက်က 1K အားသာချက်ရနေပြီဗျအောင်လင်းရဲ့ buff တွေပါလိုက်တော့ကြော်ရင်းနဲ့ပဲတကယ်မိုက်တဲ့ early game တန်မှုတစ်ခုတော့ဒါကျွန်တော်မြင်နေရတာပါဟုတ်တယ်ဗျာနော်3မိနစ်ကျော်မှာတည်းက Vietnam သင်းရဲ့ early ပိုင်းကျွန်တော်ပွဲပေါ်ချင်းကပ်လာတဲ့ပုံစံတော်တော်လေးတော့တက်ရက်တယ်သူတို့မစ်မှာကျွန်တော်တို့ဒါ Fasa Gadogacha ဆိုတဲ့ combo တွဲလုံးတစ်ခုလေးနဲ့ပဲဒါပွဲကိုဒါလုံးဝဒီ mid game မှာအသက်သွင်းပြနေပြီလို့ပဲပြောရမယ်ခုနကတော့ battle မှာလည်းသူတို့ရဲ့ jungler Fredrin ကဒါ objective jungler PP သူ့အနေနဲ့ retribution timing တွေကိုမြန်မာအသင်းကဟန်ထက်ဆိုင်ပို့ပြီးတော့ပေါက်ပြနေတာမျိုးလေတွေ့ရတယ်ရှေ့မှာဆိုလည်းသူ referee နဲ့ကိုရီဘတ် combo creep တွေပါကြော်တယ်ဆိုတော့အခန်းခံနိုင်လည်းရှိတော့အဲ့မှာနေကျွန်တော် jungle step ပိုင်းဆိုင်ရာအရနဲလေးသွားပြီးတော့ damage ပိုင်းဆိုင်ရာမှာစကားပြောတယ်လို့ပဲပြောရမယ်4မိနစ်တိုင်မှာနောက်ထပ်ကျွန်တော် second တာတဲ့ပေါ်လာရမယ်ဆိုတော့ဒီတစ်ခေါက်တာတဲ့ fine မှာတော့ team စနကအနေနဲ့တခုခုတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးလုပ်ပြမှာတော့ရမယ်ဗျာဟုတ်ပါတယ်ဆိုတော့ game မှာတခါလေးပဲဒါတာတေးလေးပေါ်လာရမယ့်အချိန်မျိုးမှာဒါအောက်လိမ့်မှာတော့ဘက်က recoil ပဲပြန်ခေါ်ပြီးတော့ target fight ကို enjoy လုပ်ဖို့တော့ပြင်ဆင်ထားရတယ်ဆိုတော့ဒါတော့ flying glove မှာဖြစ်တဲ့အတွက်လေ lane switch တွေပါရတယ်တော်လေးမြင်နေဗျ Moscow တော့အောက်တန်းရောက်လာပြီဆိုတော့ဒီအချိန်မျိုးမှာ SPI ပဲပြစ်ပြီးလေလာ join လို့ရသေးတယ်ဆိုတော့ဘက်ကတော့ Herrickဒါ 5 saturation မျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုပေမဲ့ဒါတော့တစ်ဖက်က Moscow လာမယ့် timing နဲ့ဆိုတော့ဖြစ်သွားဖို့ chance ကတော့များတယ်ဆိုတော့ဒီ target တစ်ခုကတော့ရအောင်ယူဖို့တော့များတယ်ဗျ။ Okay team စနကဒီနေရာမှာအနည်းငယ်တော့ဝင်ပြီးတော့ပဲလှုပ်ရှားဖို့တော့လိုပြီဗျ။ရှေ့ဆုံးမှာလည်းကျွန်တော်ရင်းစပြီးတော့ Bongari flat နဲ့ဝင်သွားတော့နောက်မှာ Violent Dash ကြောင်းမှာ Master Can နဲ့ 10 ပြီးတော့ပဲ Gato ရလိုက်တယ်ဗျ။ backline မှာ target မပြီးသေးဘူး speed out disruption အနောက်မှာအနည်းငယ်ဝင်လာဖို့တချိနေပေမဲ့လည်း target ကိုတော့ Vietnam သင်းကပဲလက်ဝဲပိုင်ဆိုင်ထားတယ်ဆိုပေမဲ့ team မြန်မာဒီတစ်ခေါက်မှာ Hero King တစ်ကောင်လောက်ကိုရအောင်ဆွဲထုတ်နိုင်ခဲ့တယ်။အောက်လမ်းမှာလည်း Moscow အနေနဲ့ SMG အနည်းငယ်တော့ Tyrant ကို damage ပေးဝင်တော့ရခဲ့တယ်ဗျဂိုရှိတွေပါရလိုက်တော့မဆိုးလို့တော့ဒါကျွန်တော်ပြောလို့ရတယ်9မိနစ်တိုင်ပဲမပြည့်ခင်မှာအော်လင်းရဲ့ဂိုရှိအပြည့်ဆိုတဲ့ကိစ္စလေးကသူက network ကတော့ဓများရလို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တခုပဲမြတ်တို့က Fedrin ဖြစ်နေတဲ့သူရဲ့ Debattery နဲ့ပြီးတော့သူတို့ team work ကလည်းဒါကတော့ကချာရီပိုင်းနဲ့ဆိုတော့ခေါင်းတိုးတာတွေ front line နိုင်တာတွေကသွားကောင်းတဲ့အတွက်ဒါတင်နဲ့ကျင်းလောက်ဒီပါဆိုင်ထားပါတယ်အဲ့ဒါတခုကတော့ဟုတ်တယ်ဗျသူတို့ရဲ့ team form ကတကယ်ကို objective fight တွေအတွက်ကြစ်လစ်တယ်လို့ပဲပြောရမယ်ဒီချိန်မှာလည်းသူတို့ objective fight ကိုဒီတဲမယ်စိုက်မယ်သူတို့ရအောင်ယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီတောက်လျှောက်တာတဲတွေကိုရအောင်ယူပြနေတယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေလေးတစ်ခုတော့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်ရမှာကတော့ဗတ်တယ်မှာတစ်ဖြည်းဖြည်းလေးနဲ့ခိုင်စေးရဲ့ god damage တွေထွက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖက်ကဒီရှေ့ကတိုးလာမယ် Fredrin တို့အားလုံးတို့တော့ကောင်းကောင်းကြီး pressure ပေးနိုင်မလားပေါ့လေအခုစော့နေတဲ့သူတို့ရဲ့ draft လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရှေ့ matter ပတ်နှစ်ဆင့်လောက်ကကျမှနောက်နှစ်ဆင့်လောက်ကစော့ခဲ့တဲ့ဒါ draft အတိုင်းလေးပဲမိမ Fasa တွေပါ long reach နဲ့ထောက်တယ်ဒါအပေါ်မှာလည်းဒီအားလုံးအဲ့ပုံစံတိုင်းလေးကဒါအကြီးကနှစ်ပတ်လောက်ပေါ့နော်အကျော်မှာအရင်တော့အရန်သုံးခဲ့တဲ့ F7 ကာလာလောက်မှာအရန်သုံးခဲ့တဲ့ဒါတို့ပုံစံတစ်ခုလို့ပြောလို့ရပါတယ်ဒီ draft ကလည်းတကယ်ကို team fight တွေအတွက်အလုပ်ဖြစ်တယ်လို့ပဲပြောရမယ်ပေါ့နော်လက်ရှိမှာတော့ finals လက်လေးကိုတော့ဒါပြန်နေပြီးတော့ပဲဟန်ရှောင်ပြထားပါသေးတယ်နောက်ထပ်ပေါ်လာမဲ့တာတင်ကတော့ second 40ဝန်းကျင်လောက်မှာတော့သွားပြီးလိုနေသေးတယ်ဒါတစ်ဖက်ကလည်း Fasa နဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်သူရဲ့ win by win တွေပါနေနဲ့ lane run ရတဲ့အခန်းကဏ္ဍတွေမှာလည်းမြန်တယ်ဆိုတော့ဂိုးလိန်းလေးကိုတော့အနေငယ်မျက်စိကျနေတဲ့ team Vietnam တာဝါဘာတစ်ခါတည်းယူမဲ့အခြေအနေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့မြန်မာအသင်းဘက်ကလည်း defend ပေါ် right time ပဲဗျဟုတ်တယ်ဆိုတော့ speed ကတော့လမ်းပြစ်ထားပြီeasy ပဲဗျပုံလေးကတာဝါတွေပါဝင် dive tower တော့လုံးဝဖြစ်မခံဘူးဆိုတော့တာတက်ပေးတယ်ဒါ hero kit တွေပါနေငယ်တော့ပြီးထားတယ်ဆိုတော့တာဝါတော့လုံးဝပေးမခံဘူးဒါပေမဲ့ဒီ game ကတော့တာဝါချိုးတဲ့ game ဖြစ်နေလို့ဗျာနော်ဟုတ်တယ်ဒီကတော့ Tyrant နေရာခုချိန်အထိကျွန်တော်နှစ်သင်းလုံးမှာတိုင်းမှာတော့မကြိုးသေးဘူးပေါ့နော်ပွဲကစားညာဖြစ်ကြည့်မယ်ဆို6မိနစ်ကျော်လာပြီ9မိနစ်မှာတာဝါရဲ့ first tower ဂိုးရှိတွေကျွတ်သွားပြီဆိုတော့တာဝါချိုးရတာတော်တော်လေးတော့လွယ်တယ်ပေါ့နော်ဒီအချိန်ဒီမှာတော့သူတို့ရအောင် Tyrant တွေကိုတော့ cover လုပ်ထိုင်းနေပဲအောက်လမ်းမှာလည်း first tower တော့ Vietnam တင်းဂိုးလိန်တာတော့ကနေတာဆိုတော့အခုချိန်ကြီးတော့ tower တွေအားလုံးကတော့ကျန်ရှိနေသေးတယ်ဗျကဲထပ်ပေါ်လာတဲ့ test starter မှာတော့ဘယ်သင်းကနေလက်ဦးမှုရယူသွားနိုင်မလဲကြည့်ရပါဦးမယ်ထုံးတဲ့တိုင်းမှာ Samji ကတော့ဒါ Tartan နဲ့ opposite lane မှာ Tyrant အတွက်သွားပြီးတော့ subdish နေပါပြီတခါတည်းပဲ Tartan လေးတော့စောက်ပြင်နေပြီဗျတစ်ဖက်ကလည်းဒါ Freya အခြေဒီကောင်းတစ်ခုတော့ဒါစောင့်နေရဲဆိုတော့ Moscow လည်းပေါ်မှာ AC ပဲဗျဒီ Tyrant တွေအကုန်လုံးဒါကျွန်တော်တို့ယူလိုက်မယ်ဆိုလည်းပိုက်တယ်ဒီအချိန်မှာဂိုရှိတွေပါမရှိတော့ဆိုတော့အပေါ်ကတာဝါတန်းရဖို့ chance တော့များလို့ Gasland ထိုးတက်ပြအိုး flicker right time ပြန်ပြီးခုံသွားတဲ့ fast ဆိုလွတ်သွားတယ်ပေါ်မှာလည်းကျွန်တော်တို့တာဝါလေးပါထက်ရတာ speed out disruption ထိနေတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းကျွန်တော် battle ဝင်ဖို့အတွက်က team member တွေအနေနဲ့ Tartan တော်တော်လေးဝေးကွာနေတဲ့နောက်မှာကျွန်တော်တို့ရလိုက်တဲ့ဒါဘယ်လိုပြောအပေါ်လဲတာဝါတစ်လုံးကပဲ Tartan နဲ့ trade လိုက်ရတဲ့သဘောဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒီနေရာမှာ Fasa ကိုရလိုက်ရင်တော်တော်လေးကျွန်တော်အမျက်ထွက်သွားခဲ့မှာဗျာဒီအချိန်မှာလည်းပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်နေနေတဲ့သင်က Vietnam သင်းလို့တော့ပြောလို့ရတယ်ဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့က late game data ရဲ့ draft ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ early
င်းတစ်ခုလုံးမှာသူတို့ hero game ပေးမသားမဲနဲ့အကောင်းဆုံး the hand နဲ့လုတ်တယ်တာဝါတွေမပြီးရဘဲနဲ့အကောင်းဆုံး hand နဲ့လုတ်ထားတာတခုက the late game နဲ့ပိုင်းခြားရောက်လာရင် nearly NDA ပြန်ရှိနိုင်မယ် VN နဲ့သင်းရဲ့ဒါရိပ်ရောင်နေတဲ့ပြင်ရပါတယ်မှန်ပဲဗျာနော်ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာအချိန်တိုင်း Moscow ရဲ့ Trinity တိုင်းတစ်ခုရှိလိမ့်မယ်တစ်ဖက်မှာလည်း outline ကိုတော့တခါလေးရသလောက်ဝင် push နေပဲ Fast Air Strike တွေကြားထဲမှာထပ်ပြီး Fast Tower လေးယူရတယ်ဗျာ Uprising 1 out မှာတော့ဘလင်းဖြစ်နေတဲ့နောက်မှာအနေငယ်တောင်းခံထားနိုင်နေပဲအပေါ်လမ်းမှာလည်းကျွန်တော်ညီမအသင်းအနေနဲ့ Han SMG 2ယောက်ပေါင်းပြီးအပေါ်လင်း second ဟိုပါပြန် trade ထားနိုင်တယ်ဆိုတော့ outline ရဲ့ first အတွက်အပေါ်လင်း second tower ရတဲ့ team center ကဒီဘာပဲနေတန်နေဗျ network gap ကဂျားထဲမှာအရင်မကွာဘူးဆိုရင်ပြောသလိုပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့မြန်မာအသင်း track က late game တိုင်မှာအများကြီးပို့ပြီး SMG တို့ပေါင်းနဲ့အလုပ်လုပ်ကောင်းနေတဲ့အခြေအနေတစ်ခုကိုဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်းကတစ်ဖြည်းဖြည်းဆွဲခေါ်နေတာဗျဟုတ်တယ်ဗျဒီတဲကိုလည်းဝင်လာပြီလို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်ကလည်းရန်ဖြစ်မခံဘူးဗျရရင်ရတဲ့ tower တွေလိုက်ချိုးပြီးတော့ position တွေကျော်လာပြီ gas ဖြတ်ထိုးထားတယ်3ကောင်လောက်ဒီလက်ချိတ်ထားတယ်ပဲနဲက rage ကသွားပြီးတော့လိုနေတယ် Moscow လည်းဝင်ပြစ်တီးတာအရင်ဒါ ဘယ်လိုပြောလဲ Father ပါတဲ့အတွက်ဒါ position တဲရတာခက်ခဲတယ်ပြီးတော့ range ကနည်းနည်းတူနေသေးတဲ့အတွက်အရင်မဝင်မဲနဲ့ A3 creed တွေပါရှင်းထားတာတော့ကောင်းတယ်ဒါတော့မှ network gap အများကြီးပေးထားတာမဟုတ်ဘူးဘာမှမပေးထားတာပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ဗျာနော် network gap ကဒါဒီနှစ်သိန်းလုံးရလက်ရှိချိန်မှာညီတယ်လို့ပဲကျွန်တော်ပြောရမယ် goal ranking ပိုင်းကလည်းတိတ်မကွာကြဘူး goal လိမ့်တာတွေကလေ9800အဲ့လိုသိတယ်မလားလုံးဝဟိုအပေါ်အောက်ပြေးနေတယ်ဆိုပေမဲ့အားလုံးဟာfamily ပိုင်းနေရစားသူတို့ရဲ့ lane တွေကိုစီမှာအရင်ကြီးတော့ကွာဟနေတာမျိုးတွေမရှိဘူး item ပိုင်းတွေကလည်းဒါဆိုရင်တော့လုံးဝကွာနေမှာတော့မဟုတ်ဘူးဒီကြားထဲမှာ battle ကိုလုံးဝပထမဦးဆုံးအနေနဲ့လှပဆိုင်နိုင်မဲ့အသင်းဘယ်အသင်းဖြစ်လာမလဲဆိုတာစောင့်ကြည့်ရမှာပဲ battle initiator တွေကတော့နှစ်သိန်းလုံးမှာပါတယ်အဲကြားထဲမှာပို့ပြီးဖမ်းလို့ပြုလို့ကောင်းတာကျွန်တော်တို့ရဲ့ team center ကပို့မိုက်တယ်ဗျာ track ကဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါ hand အနေနဲ့ကလည်းသူ့ရဲ့ဟိုဒီချင်းပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဗျာဒီ violent dash တွေပါတွေ surprise ပေးလို့ရတဲ့အခြေအနေတစ်ခုမှာထပ်ပြီးတော့ blink အနေနဲ့ကလည်းကျွန်တော်ဖမ်းပြီးလို့ကောင်းတယ်ဟိုဘက်က AOG ကတော့နည်းနည်းပါးရှောင်မယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ရှောင်လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်ဒီကတော့နောက်ပိုင်းဒါ crown တွေပါတောင်ပွင့် AOG လောက်က AC ပြောနော်ခဲပြထားနေလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေတွေရှိတယ်ဆိုတော့ okay နောက်ထပ်တော့စတော့ပေါ်လာပြီဒီလော objective ကတော့ရန်ပေးလို့တော့မလွယ်ဘူးထင်တယ်ဒီလောပေးရမယ်ဆိုရင်တော့ကလိုက်လာမယ်တို့ back tower တွေပါထပ်ပြီးပါလာနိုင်ရှိတဲ့အတွက်ဒီຢာလေးတော့ win try စေခြင်းနဲ့ပြောရရင်ဆိုရင်ဘယ်တော့ကမလာလှမ်းပြီးတော့ကြည်ထားဆိုအားလုံးဖြတ်ပြီးတော့ကုတ်ထားတယ်တော့ free ရတဲ့ damage တွေအကုန်ပေါင်းဆို gas တွေပါဖြတ်ထိုးတန်းပြီးတောင်းမလားကောင်းတို့အားလုံးပြန်ရိုက်နေတယ်အိုး lost stand မှာအကုန်လုံးကြီးမြောက်တက်သွားရင်းနဲ့ပဲနောက်ထပ်တို့အားလုံးတကောင်တက်တော့ကြာဝိုင်းနေတယ် retribution ပေါက်ဖို့ပဲချိန်ကြပါပြီကျွန်တော်နောက်မှလည်း fair ring သွင်းနေတဲ့အခိုက်အတန့်တစ်ခုတော့အခွင့်အောယူမဲ့ team center ကနောက်မှလည်း ghost stand တွေအောက်မှာ fair ring တင်းပြရနဲ့ retribution ကိုမရရအောင်ပေါက်ပြသွားတယ်ဗျာ hero king နှစ်ကောင်ကြောက်ရမယ်လေလောပြန်တာရသွားတာတခုကတော့မစိုးဘူးရဒါပေမဲ့လည်းနောက်ဆုံးမှာတော့ဒါ killing speed လောက်ထိကိုပါလိုက်ပြီး goal လိမ့်တာကိုပါ team မြန်မာအနေနဲ့ယူနိုင်ခဲ့တယ်ဆိုပေမဲ့လည်းဒါ first law ကိုတော့တစ်ဖက်ကတော့ team PN လက်ထဲကိုတော့ပြန်လဲပေးဆက်လိုက်ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ hero king 3ကောင်လောက်ရလိုက်တဲ့အတွက်မစိုးဘူးလို့ပြောလို့ရမယ်ဒီ first law ကတော့တို့ဒါပေါင်းဖြည့်ရှင်းမယ်ဆိုရင်တော့ဒါမြောင်းမကြော်ပဲရှင်းလို့ရမယ်ဒါအခြေအနေတိုင်းတာရှိရတဲ့အတွက်ဒါလေးကတော့ဒါမိုက်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ် hero king target ပူထားလိုက်တိုင်းတာပေါ့နော်ဆိုတော့လောက 1k goal ဒီအတစ်ချက်တစ်ခုနဲ့အတူပဲအောင်လင်းကတက်လာမယ်လို့ရတော့ဖြည့်ရှင်းသွားမလားကြည့်ရမယ်ဆိုတော့3 law နဲ့တော့ second time နေပါပြီးပေးမတက်ပဲနဲ့တင်မှာအလေလောက်မှဖြည့်ရှင်းလိုက်တာပိုကောင်းမယ်ဗျာနော်အဓိကလည်းဒီမြောင်းထဲမှာတော့ကျွန်တော်အလေလောက်မှာလည်းရှင်းလို့ရတယ်ဗျာ damage နဲ့ပါနေရတော့ AC ခုနကတော့လည်းကျွန်တော်တို့အမှန်တကယ်ဆို Laura ထပ်ပြီးရသွားမယ်ဆိုကျွန်တော်တို့ tower တွေပို့ပြီးတော့ချိုးပွဲကိုမြန်မြန်ဆန်ဆန်ကျွန်တော်တို့ဒါပြန်ပြီးတော့စပြီးတော့ဒီ mid game ကြော်တော့မှာတွေ control လုပ်နိုင်မှာပေါ့နော်အခုကတော့တစ်ဖက်ကလည်း Law တွေပါပြန်ရသွားတဲ့ပုံမှာသူတို့ကလည်းအရင်တော့ဒါဒီ first law ပြီးမှမနှိမ့်သွားဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ network gap ကတော့မြန်မာအသင်းဘက်မှာ1000ဝင်းကျင်လောက်တော့ပြန်ပြီးတော့တာလာတယ် hero k 42နဲ့ပဲတူနှစ်သင်းလုံးပေါင်းမှာ6កောင်ဆိုတဲ့အခြေအနေရတကယ်လို့ပဲ objective fight တွေတော့နှစ်သင်းလုံးကပြင်ဆင်ပြီးပို့ဆော့လာကြတယ်ဒါပေမဲ့ဆိုရင်ရှင်းမပြောခဲ့သလိုပဲ late game time မှာကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်းအနေနဲ့ကဒါမျိုးသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ကောင်းလာမယ်ဆိုတော့အရေးရောင်တွေကတော့တေချာဘောက်ကိုတွေ့ရတယ်ဟန်ဆိုလည်းလုံးဝအငြိမ်နေတာမဟုတ်လိန်တောက်လျှောက် post ပေးတယ်ဂျန်ငယ်ဆုံးမှာရှိတဲ့ဒါ combo creed တွေ back တွေအကုန်လုံးတကွင်းလုံးလိုက်ပြီးတော့စားနေတာမျိုးလေးတွေ့ရတယ်ဗျဟုတ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒါ Moscow sweet အိုက်ပိုင်းနဲ့ Leover လှမ်းပြီးလှန်ထမ်းပြီးကန်ဆန်းလိုက်ပြန်ပြီဆိုတော့ easy ပါပဲဒီကတော့ lane တွေပါပြန်ချင်း creed rate တွေလုံးဝ network ကမပေးအောင်ဆွဲထိန်းထားမယ်ဆိုရင်တော့အချိန်ကြာလာနဲ့အားသက်ကြရမယ် drop ဖြစ်တဲ့အတွက် profile နဲ့ဆိုတော့ low တွေပါဖြတ်ပေါ်လာဖို့တော့အချိန်တခုတော့လုံနေသေးရဲ့ဗျအဲ့ဒီမှာ lane face အားသက်ချက်တွေယူမယ်ဒါကျွန်တော်ရဲ့ Qualifier big game တွေပါနေပြီ hero game တွေပါ like ကောက်လို့လေဒါကောင်းတဲ့ထဲမှာတော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့တခုပဲဗျ Pasa ရဲ့အဲ့လို down range ကလည်းသူ့ရဲ့ lane game မှာဆိုရင် damage တော်တော်ထွက်တဲ့ထဲမှာတော့ရှိတဲ့အတွက် Moscow ရဲ့ position တွေပါတွေကို like ထောက်တာမျိုးဒါနောက်ကနေမျိုးတကောင်လေးတော့မဟုတ်ဘူးเนาะနောက်ကနေဒါ fat train တို့နဲ့ဖြစ်ဖြစ်အားလုံးနဲ့ဖြစ်ဖြစ်လိုက်ပြီးတော့ထောက်ဖို့ရတယ်သူတို့ရဲ့ play style တစ်ခုကတော့ရှိပါသေးတယ် item လေးတွေကလည်းကျွန်တော်တို့ Moscow မှာ Trinity Diamond ပြီးသွားပြီတစ်ဖက်မှာ Herrick ကလည်းသူ magic item ရဲ့ဒါလုံးဝ combo item 3ခွက်လို့ပဲပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော် Stallion Side Feather Holy Crystal ပြီးသွားပြီဆိုတော့သူလည်း damage ကတော့ထွက်တယ်ပဲ hero ကမရသေးတာဘာပဲနေကျွန်တော် Herrick မှာလည်း damage တစ်ခုတော့ရှိတယ်ဆိုတော့ Battle Team 5မှာတို့ဘက်ကလည်းဒါလုံးဝဟိုအကွက်လှလှတွေအများကြီးပြန်ပြီးတော့အားလောတွေပါနေလေချပြလို့ရအောင်မယ်ပေါ့နော်ဒီတစ်ခေါက်ပေါ်လာမဲ့
second law ပဲတဲ့တစ်ခုမှာပဲကျွန်တော်တို့ပွဲရဲ့ဒါအဖြူမဲသေးခွဲမလားဆိုတော့ဆက်ပြီးစောင့်ကြည့်ရမယ်လောမပေါ်လာခင်အထိကတော့နှစ်သင်းလုံးအရင်တော့ဗတ်တဲ့ခေါင်းတိုးပြီးချမယ်တဲမှာမပါတော့ဟုတ်တယ်ဗျအချိန်တစ်ခုပဲဒါသူတို့စောင့်ပြီးတော့ objective ကိုဟိုဘက်ကလည်းဒါဒီချိန်မှာဗတ်တဲ့ရန်သွားဆိုင်သူတို့နိုင်ပါမလားဆိုတဲ့အရာလည်းရှိသေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပြီးတော့ဒါသူတို့ဗတ်တဲ့ setting စားဖို့ရှိရနေ front line ဒီကတကရှာရေးပိုင်းနဲ့ပေးရမယ် spare AOE ကရန်ကြီးတယ်ဗျဆိုတော့ဒီ spare တွေကိုလည်းတုံတန်းဟိုဒါပေးလိုက်ပြီးမှားဝိုင်းအနေရများရဲ့အတွက်အရင်တော့မဆိုင်သေးဘူးဆိုတော့ objective ဆန်နဲ့ဗတ်တဲ့မျိုးပဲပို့ပြီးတော့ဦးစားပေးမထင်နဲ့ဆိုတော့ပြောရင်းဆိုရင်လည်းလောကတော့ဒါ10 second အတွင်းပေါ်လာတော့မှာပါဗျာเนาะဒီလောလေးကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒါတစ်ချက်ပြန်ပြီးတော့မြန်မာသေးအနေနဲ့ focus ကောက်အောင်မယ်ရှေ့ဆုံးမှာတော့ blink flower လေးနဲ့ light ပို့ပြထားတယ်နောက်မှလည်း ghost stand နေအောင်မှာကြားထဲမှာ Harry တကောင်အိမ်ကိုချိုးသွားရမယ်လေ Sman 4အောင်မှာပြန်လဲပြီးတော့ရှင်တန်နေသေးပဲဗျဒီနေရာမှာ spare ကိုဝိုင်းမယ် hero ကေကြမယ်အခြေအနေကတော့တိတ်တော့မတွေ့ရတော့ဘူးဆိုပေမဲ့လည်းနောက်မှရှင်မရမကောက်သူ Vocal Desert Spawn လေးအောင်မှာ live ပြီးတော့ရိုက်ခွဲဖို့ချိုးသားအနေနဲ့ surprise ဘတ်တယ်နောက်မှာ Father Air Strike ကို Violent Dance မှာ hand ပေးရတယ်ဗျခိုင်စဲ Master Cat ဒီအောင်မှာ hero ကေနှစ်ကောက်3ကောင်လောက်ကိုထင်းမြမှာရုပ်တရက်ဆိုသလိုပဲရာဝိုင်းတယ်ပဲနောက်မှလည်းကျွန်တော် Team V နဲ့ Channing ခဲ့တဲ့ Fred Rain နဲ့တူပဲကတော့ကျွန်တော်လမ်းတွေခွဲပြီးပြေးနေတဲ့နောက်မှာ Channing ခဲ့တဲ့ Jungle Fred Rain မှာထပ်မှန်ပြီးအဆုံးသက်ပေးဖို့ကြိုးစားနေနေတစ်ဖက်မှာလည်း defend ဖို့အတွက်ကတော့ကတော့ကျွန်တော်ကောင်မဲချန်ပါတော့တယ် Creed ကောင်နဲ့ပဲအကုန်ဝင်ပြက်ခွဲဖို့ကြိုးစားတယ်ဒါပေမဲ့ Creed Way ကတော့နည်းငယ်လိုနေသေးအော်ရင် Killing Spree အကောင်တော့မတိန်သွားသလိုတော့တိန်နေစီးနေခဲ့တဲ့ကောင်လည်းပြုတ်ကြရင်တော့တို့ထုတ်ရတဲ့အခြေအနေမျိုးတော့မဟုတ်တော့ဘူး3-4ကဝိုင်းကျုံးရင်းနေပဲတို့ down သွားတဲ့နောက်မှာတို့ပွဲကစားချိန်73မိနစ်အကျော်မှာတကယ်လျက်တစ်ပြက်ဘတ်တစ်ခုနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့တင်းမြန်မာ game number 1အသိပိုက်ခဲ့ပါပြီဗျာเนาะရန်ကုန် Gallery ကိုတင်းစနကရဲ့လျက်တစ်ပြက်ရိုက်ချက်ဒီအောက်မှာ VNN Thing game number 1ကိုတော့ဒါတို့ဒီရှုံးနေသွားခဲ့ရတယ်ဗျာเนาะတကယ်ပဲဒါတပွဲလုံးဒါလုံးဝအေးစစ်စစ်ငြိမ်ငြိမ်စင်စင်လေးစော့လာပြီးတော့မှရုတ်တရက်ကြီးထိုင်အုံတိုင်းဆိုပြီးထားရချင်းပါ VNN Thing နဲ့လည်းပြထွက်သွားတယ်လို့ပဲပြောရမယ်မင်းကတော့သူတို့ဟာရှင်းမဲ့ဂုံးကိုဖမ်းမှုပြင်လိုက်တာတော့မြင်တယ်ဒီက Harry ကြီးကို play ဒါဘယ်လိုပြောမရင်းကိုဝင်လို့ဖို့ဆိုတိတ်တော့မလွယ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူတို့ nearly position ပြပြီးတော့ဂေါရဲ့ဒီ gas တွေပါထိုးတဲ့အချိန်မှာဒီက Fat Ring ကနောက်ကိုပြေးထိန်ပြီးတော့အဲ့လိုဂေါကိုတောက်လျှောက် light ပုတ်ပြီးတော့စော့ကြတာပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့တိုင်းလေးကလည်းသူတို့ရဲ့ decision မှားသွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်ပြီးတော့ must မပေါ့ဆိုပေမဲ့ဘယ် range ကဖြစ်ဖြစ်လာလို့ရတယ်ဆိုတော့ Moscow ဆိုတာကိုလည်းမေ့နေသလားပေါ့နော်နော်အဲ့ဒါလေးရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါလုံးဝကိုဘတ်တယ်မှာ spear out discretion တွေပါရှိနေတာတခုကလေ surprise ပူဆိုင်လို့ကောင်းသွားတယ်ပေါ့ဗျာအဲ့တော့အဓိကဟာရင်းနေနေသိရမလားလိုက်ချရင်အမဟုတ်ထင်တော့ထင်တယ်ပေါ့နော်ဝင်သွားမလားပေါ့ဝင်သွားပြီးရင်လည်းပြန်ထွက်ဖို့ကမလွယ်တဲ့အခြေအနေကိုမှနောက်က short call ခေါ်ပြီးတော့ပဲတသိန်းလုံးဒါတင်းစနကအနေနဲ့ဝင်ပြီးတော့သူတို့ပွဲကိုအဆုံးသတ်လိုက်တယ်ထင်ပါတယ်ဟုတ်ဟန်လင်းကောင်းတယ်ဗျာဒီ blue banner မှာဒီ violet dance နေတာဟိုးပထိတ်မှာတစ်ကောင်တစ်ပတ်ထိတ်မှာတော့သူကလေတဲ့မှာတော့သူမှမရှိဘူးတဲ့မှာနှစ်ကောင်လုံးကြားထဲကနေဖြတ်အုပ်ထားပြီးတော့ထိန်းထားဆိုတော့ဒီ faza စ gas ကကိုကသွားထိနေစားတော်တော်လေးမိုက်တယ်ပြီးတော့ကမလာပေးကင်းပေါ့နော်ဒါ cause of black လှမ်းချိတ်တာတယ် damage တွေကုန်ပေါင်းပြီးတော့ဖြာကနေဘာမှမသိပဲဖြစ်သွားတယ်ဗျာကဲဆိုတော့တကယ်ဟိုကိုမိုတကွန်းနဲ့ပဲเนาะဒီနေရာမှာဗတ်တယ်ဟိုတော့လုံးဝအတောင်ဆိုင်နေခဲ့တဲ့ team စနကအနေနဲ့ကတော့နိုင်ရရှိသွားခဲ့တယ်အိုးစမ်ချီတော်တော်လေး MVP တွေများနေပြီဒီ MVP ကိုရှေ့ရနေဒီမှာလေတော်တော်များယူထားလေးတွေ့ရမနေ့ကစကလောက်နဲ့နောက်ဆုံးပွဲမှာသူနှစ်ပွဲလုံး2စီးရနှစ်ပွဲလုံးဒါစကလောက်နဲ့ MVP ရခဲ့တာပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်မနေ့ကပွဲစဉ်ပြီးဒီနေ့ပထမဦးဆုံးပွဲစဉ်အထိကိုစန်ဂျီကမနေ့က MVP တွေကိုဒီနေ့ထိတည်ဆောင်နေနိုင်သေးတယ်လို့ပဲပြောရမယ် MVP 3ပေါ့နော်ကဲဒါကတော့ဒီနေ့မှာသူ Moscow နဲ့ပဲ MVP ရပါတယ် Hero K တော့အများကြီးမဟုတ်ဘူးเนาะဒါ1လို့2လောက်ပဲရှိတယ် Hero K တော့တစ်ကောင်ပဲရ Hero K တော့တစ်ကောင်ပဲရအဓိကဒါဖြစ်ပြခဲ့တာပေါ့နော်ဆိုတော့တော်တော်လေးမိုက်ပါတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ပွဲတော့ okay ဒါနောက်ထပ်တစ်ပွဲတော့မြန်မြန်ဆန်ဆန်ပဲထပ်မှတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စမလားတစ်ချက်တော့စောင့်ကြည့်ရမယ်ဆိုတော့အဓိကတော့မြင်လိုက်တဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ပြောသလိုပဲလာအိုတို့ VNN တို့ကတော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဒါ play sign ကောင်းကောင်းနဲ့ easy ဆော့ရမယ်ဆိုရင် 2-0 result နဲ့နိုင်မှု chance အများများပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါဒီနေ့ VNN အသင်းကိုဒါ2-0နဲ့နိုင်ရရှိထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းနောက်ထပ်တစ်ဆင့်တက်ရောက်နိုင်ဖို့ကတော့တေချာတလောက်ရှိသွားပြီလို့ပဲပြောရမယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်ကြည့်ရမယ့်ပွဲတွေဆက်ပြီးအနိုင်ရရှိဖို့အတွက်လိုအပ်မယ့်ပွဲရရှိသေးတယ်ဘာလို့ပွဲတိုင်းနိုင်ရင်တော့ပိုကောင်းနေပြီနော်ဒါဟိုဘက်နိုင်ငံဒီဘက်နိုင်ငံရှင်ပြိုင်နေဆိုတဲ့ပွဲစဉ်တွေမှာတော့ဗာပဲနေကို region အသင်းကိုတော့ဒါအနိုင်ရရှိတယ်ဆိုတဲ့ record လေးကတော့နော်မှတ်တမ်းအနေနဲ့တော့ကြံခဲ့ချင်တာတော့အမှန်ပဲဗျာဟုတ်ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ Asian game ပဲဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ထပ်ဒါပိုပြီးသတိထားကြရရှိတာဒီနေ့မှာဒါ VNN နဲ့ပွဲပြီးဝိုင်းတာကျွန်တော်တို့ဆော့မှာအင်ဒိုနီးရှားဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါအင်ဒိုနီးရှားအသင်းကိုလည်းဒါတော့ပြီး short တက်လို့မရဘူးတို့အဓိကတော့ AE ပြည့်နေတာပေါ့နော်ဆိုတော့ AE နဲ့တွေ့ရမယ့်ပွဲဒီနေ့မှာတော့ဒီပွဲစဉ်ရှိတော့ခဏခဏကျွန်တော် remind လုပ်ပေးခြင်းပါတယ်ကျွန်တော်ပွဲလေးလာရင်လည်းဒါပရိသတ်တွေဒါကျွန်တော်ညီကိုတူလာကျင်နဲ့ဒါကျွန်တော် like share နဲ့ကိုကြည့်ပေးလို့ရတယ်အခုပွဲကိုလည်းဒါကျွန်တော်တို့ကြီးစုနေတဲ့ပရိသတ်တွေဒါတခြားမသိသေးတဲ့ညီကိုတွေညီမတွေသိအောင်လည်း like share နဲ့ကိုကြည့်ပေးလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါဒီနေ့မှာမြန်မာပွဲစဉ်က3ပွဲတောင်ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်အိုးညာအထီလောက်အထိကျွန်တော်တို့ဒါ AC ကြည့်ရမှာပေါ့နော်ဆိုတော့မြန်မာအသင်းစော့နေတဲ့ပွဲစဉ်တွေကလည်းဒါလက်ရှိမှာကျွန်တော်တို့တင်းစနကရဲ့ Facebook page နဲ့ YouTube channel တွေမှာကျွန်တော်တို့ဒါ live stream နေနဲ့ပြပေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော်တို့ဒါ like and share လေးတွေလုပ်ပြီးအားပေးလို့ရပါတယ်ဒီနေ့ပွဲစဉ်တွေမှာကြော်ဖြတ်နိုင်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ Asian Game 2026ကိုဂျပန်နိုင်ငံမှာဆက်လက်ပြီးတော့တင်းစနကအနေနဲ့တွားရောက်ပြီးတော့ရှင်ပြိုင်ရမယ်ပေါ့နော်ဒီတစ်ခေါက် Asian Game ဂျပန်နိုင်ငံမှာကျင်းပတဲ့ခါကျရင်လည်းဒီတောင်ကိုရီးယားဂျပန်လိုအသင်းမျိုးတွေအားစပါလာမျိုးတွေရှိတဲ့အတွက်
တော်တော်လေးလည်းမြန်မြန်ဆန်ဆန်နဲ့ကျွန်တော်တို့မိုက်မယ်လို့ထင်တယ်ပြီးတော့ဂျပန်နိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့ဒီ e-sport ဆိုတဲ့ game ပွဲမျိုးတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒါတစ်ခါမှမတွေ့ဘူးဒါပထမဦးဆုံးပုံစံမျိုးနဲ့ကျင်းပတယ်ဆိုတဲ့အခြေအနေမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံက player တွေအတွက်နောက်ထပ် region တစ်ခု e-sport ဒါလောကခြေဆန့်လို့ရဆန့်လိုက်တာဆိုဂျပန်နိုင်ငံကလည်းဒါကျွန်တော်တို့ပေါ်စီးနိုင်ငံမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့အခုဆိုလေဒါကျွန်တော်တို့ဒီ Qualifiers ပါပါနော်ဂျပန်ဘောလုံးအသင်းတော်တော်လေးဒါပညာပြအနေနဲ့မှာပါတယ်ဆိုတော့သူတို့နိုင်ငံမှာလည်းဘယ်လောက်ထိ e-sport ကိုထပ်ပြီးတော့ဒါပူမိုက်အောင်ပူမိုက်တဲ့ပွဲမျိုးတွေနဲ့ဖန်တီးနိုင်မလဲဆိုတော့လေဒါကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်ဆိုတော့အဲ့လိုပွဲမျိုးမှာလည်းဒါကျွန်တော်တို့အခုလိုမျိုးဒါပါလို့ရအောင်တဲ့ Qualifier တွေပါဒါတောက်လျှောက်စော့နေတာဆိုတော့အခုဆိုရင်VNL နိုင်သွားမယ်ဆိုဒါကျွန်တော်တို့ chance ကတော်တော်များသွားပြီရှင်းမှဆိုလည်းကျွန်တော်တို့ဒါအင်ဒိုနီးရှားပြီးတော့စင်ကာပူထပ်ပြီးတော့ရှင်ပြိုင်မယ်နိုင်ငံနှစ်နိုင်ငံတော့ကျန်နေပါသေးတယ်ကဲကျွန်တော်တို့ game number 2ကတော့တခါတည်းပဲခဏနေတန်းဆမယ်ပေါ့နော်အဓိကလည်းဒါ player တွေအနေနဲ့ ready လုပ်နေတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလက်ရှိသူတို့ Asian Game ကိုစင်ကာပူမှာ qualifier ကျင်းပနေတဲ့ပုံစံဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့ပုံမှန်ကျွန်တော်တို့ဒီ broadcast live ပြတဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ dash တစ်ခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါအဲ့ဒါတက်ပြီးသွားရင်အင်ဒိုနီးရှားနဲ့ပွဲကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့မှာဆော့ရမယ်ထင်တယ်အခုကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီပုံမှန် main stage ကြီးမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့မှာဒီတိုင်း live နဲ့ broadcast မှာကြတော့ဒီ drop bit တွေပါဆိုတော့ player ကန်လေးတွေလောက်နေပဲပို့ပြီးကြည့်ရတာတော့ရှိမှာပေါ့နော်။ညာ studio ပုံစံမျိုးပေါ့နော်။ studio ပုံစံမျိုးနဲ့ဒါတော့ဆိုရတော့ဘာမှတော့ stage တစ်ခုရှိပါသေးတယ်။ဆိုတော့ကဲဒါပွဲကတော့ဒါမြန်မြန်ဆန်ဆန်ပဲဗျပြည်သက်တွေလည်းတို့စောင့်ရတာဒါမကြောင်တို့ပွဲကိုမြန်မြန်ဆန်ဆန်ပဲစလာရင်လည်း broken wall ကဲချိုးပဲ့နေတဲ့နန်ရန်တွေအောက်မှာ battery ထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ team စနကဆက်လက်ပြီးရင်ဆိုင်ရပါအောင်မယ် expanding river လေးနဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ team စနကနဲ့ပို့လိုက်တယ်နော်မြန်တယ်ပွဲမြန်ပြတ်တာပေါ့နော်ပွဲပိုမြန်တာဟုတ်နော်ဒါတို့ရဲ့တို့ရည်တီးချောင်းနဲ့ဒါလမ်းအောင်ရမ်းလျှောက်တာမလို့ဒီမှာလှေးစီးလိုက်ဒါဖေးတီးလိုက်နဲ့တော့လျှောက်လိုက်ချလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ broken wall ဆိုတော့လေမိုက်ပါတယ်ဒါဘယ်အသင်းကတော့ကြိုးကြည့်သွားမလဲဆိုတာပဲကျွန်တော်စောင့်ကြည့်ရမှာပေါ့နော်ကဲအားလုံးပဲเนาะကျွန်တော်တို့ team စနကမြန်မာအသင်းအနေနဲ့ကလည်းဒါမြန်မာကိုစားပြုအနေနဲ့တွားရောက်ပြီးတော့ရှင်ပြိုင်နေတာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအနည်းဆုံးဒါ3-4ရက်လောက်တော့ရှိပြီပေါ့နော်ဒီအချိန်မှာစင်ကာပူနိုင်ငံမှာတို့အနေနဲ့ဒီနေ့ဒါနောက်ဆုံးပွဲစဉ်ကိုရှင်ပြိုင်နေတာလည်းဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲအင်တိုင်းအားတိုက် comment မှာမြန်မာအလံလေးတွေနဲ့အားပေးသွားကြပါအောင်လို့ပြောရင်းနဲ့ Team Vienna versus Team စနကမြန်မာအသင်းတို့ရဲ့ပွဲစဉ် game number 2ပြန်လည်စတင်လာပြီလည်းဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီ game number 2မှာတော့ကောင်းဆုံးဒါ drop တွေကိုတော့ဒါ first pick game မှာပြန်ယူရမယ်ဆိုတော့ဒါ might တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့4vs Eve 4vs Eve မှာကျွန်တော်တို့ဒါ Vienna အသင်းအနေနဲ့ကတော့ဘာရှားရဲ့မာဆယ်ကိုတော့ပြန်ဘန်းထားပါတယ်ဟန်ရဲ့အပိုင်ဟီးရိုကိုတော့ဘန်းတယ်ပေါ့နော်ခုနပွဲကလည်းဘာရှားဘန်းတယ်ဆိုတော့မြန်မာအသင်းရဲ့တက် panelist ကိုတော့ကြည့်ရမယ် first pick မှာကျွန်တော်တို့ကျူရှင်းနေပါရရင်လည်းယူလို့ရအောင်ဗျကျူရှင်းဆိုတော့ယူသွားမလားပေါ့နော်ဆိုတော့တစ်ချက်တော့ကြည့်ရမယ်ကျတော့မြန်မာအသင်းအနေနဲ့ဒီမှာတော့ panelist ကိုရင်ဆက်ပြီးတော့စဉ်းစားနေရဒီက 4vs တွေပါလည်းပိတ်သွားပြီးတော့တစ်ဖက်ကိုလည်းsecond base strategy တော့မရမာနဲ့အရင်မပေးခြင်းတဲ့ hero လေးတွေတွေကပဲ live ban ကြည့်လဲရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ထပ်မာမယ်တဲမှာဆိုရင်တော့ဒါအများကြီးတော့ကြံသေးတယ်ဒါခုနဆိုရင်တို့ဆော့သွားတဲ့ကတကရှာတွေပါဒါတို့ရှိမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့မိုက်တော့မိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့တွေကပဲ ban မလားဒါမှမဟုတ်တော့ session တွေပါ live ပေးလိုက်လေရပါသေးတယ်เนาะကျွန်တော် Vienna အသင်းနဲ့တော့ကတော့ဒါ M-Go က pit ban မှာအချစ်ဆန်းလို့ရပါတယ်เนาะအရှိချင်းတွေမှာဒါ Guinea လေးကိုတော့ပြန် ban ထားတယ် Fair Green First Pick ယူပြီး Guinea ကိုပြန်ပြီး ban ပေးလိုက်မလားလို့တော့ကျွန်တော်မြင်ရောင်နေတယ်ပေါ့နော်မျိုးလုံးထဲမှာအဲ့တော့ Fair Green ban ကောင်း ban နိုင်တယ်ဗျတစ်ဖက်ကလည်းဒါမှမဟုတ် trade ပြီးတော့ပြန်ယူစရာ hero ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါမ ban နဲ့ထားလို့တော့ရပါတယ်เนาะအဲ့တော့ဒါတို့တစ်ဖက်ကလည်းတော့မြန်မာအသင်း first pick ပေးလေးပေးထားရှိတယ်နော်ဇူရှင်းလည်းရှိပါတယ်ဆိုတော့ဒါဇူရှင်းနေပါလေလိုက်ပြီးတော့တို့ဘန်အောင်မလားဒါတစ်ချက်တော့ကြည့်ရမယ် Federation ဇူရှင်းဒီလိုမျိုး hero တွေတော့ဒါတပ်ပစ်ကင်းမှာထည့်နေတာတော့ဒါ VNL တင်းတော့ပို့ပြီးအသက်ရှူချောင်းမယ်ဒါပေမဲ့လည်းဟုတ်တယ်တို့ခုနမြင်လိုက်ရတဲ့ battery setting ကိုနော်နောက်လျှောက်ဒါရင်းကလိုက်ရိုက်ထားရှိရောရင်းက free ရပဲဘန်လိုက်ပါပြီးတော့ဒီအပြင် drop back မှာလည်းပြန်ပြီးတော့ Federation ယူချူရှင်းယူတကောင်ပြန်ပြီးတော့သူတို့ဘက်က3လို့တော့ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါမှနောက်ထပ်တကောင်မှာတွဲယူလို့ရအောင်မှာ second base ဆိုတော့ဒါလေးကလည်းစိုးတော့မစိုးဘူးဗျအဲ့တော့သူတို့အနေနဲ့ချူရှင်းမြန်မာအသင်းအနေနဲ့ယူရတဲ့အချိန်မှာထုံးတဲ့နိုင်မယ်ခုနလို Federation တော့သူတို့အနေနဲ့လိုရင်တော့ရပါအောင်မယ်ခုနလည်းမဆိုးပါဘူးကောင်းတော့ကောင်းတယ် Federation ကနောက်လျှောက်ဒီ objective တွေမှာသူအနေနဲ့အလုပ်လုပ်နိုင်တဲ့တဲမှာတော့ပါတယ်ပေါ့နော်โอเคနောက်ထပ်ဒါကျွန်တော်တို့ဘာဆက်ပြီးတော့ရွေးချယ်သွားမယ် Federation မဲလား Federation အပြင်နောက်ထပ်လိုက်လာလို့ရမယ် hero တွေမှာဆိုခုနဆိုရင်သူတို့ရဲ့ဒါ Faster picking တွေပါဆိုပေမဲ့အရင်ကြီးအလုပ်လုပ်နိုင်တဲ့တဲမှာတော့မပါဘူးအဓိကတော့အဲ့လိုသူတို့ရဲ့တွဲလုံးကတော့မိုက်ပါတယ်ကတိုချာနဲ့ဆိုရင်မဲ့တစ်ဖက်ကလုံးဝဘတ်တယ်ပြီးမဆိုင်တာအာလီကင်းတစ်ခုလုံးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါတစ်ခုကတို့တက်တော်လေးဆိုးရပါတယ်hero game တွေကလည်းတော်တော်လေးနည်းခဲ့တဲ့ပွဲစဉ်တစ်ခုမှာ battery ကိုနည်းနည်းခွဲပြီးတော့ပဲမော်ဒီ lane တွေကိုအဓိက shooter မျိုးတွေ objective fight တွေမှာလောက်ပဲနည်းနည်းလေးအချောင်ပြတာမျိုးတွေရှိတယ်ဟေး Vanish Law မှာလွတ်သွားတဲ့ဆာကိုင်းကတော့ပွဲတိုင်းကျော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ဖြစ်လာပြီဗျာနော်အားလုံးနဲ့အကိုင်းမှာတော်တော်လေးမိုက်ပါတယ်ဆိုတော့အားလုံးနဲ့လည်းတွဲထားတဲ့အတွက်သူတို့ရဲ့ aggressive ပုံစံလေးတစ်ခုတော့ဒါကျွန်တော်မြင်ရတယ်အဲ့တော့ဒါနောက်ထပ်ကိုရိုက်လိုက်တာနဲ့တောင်ကြီးမှာပြေးကတ်ထားလိုက်ကတ်တဲ့ကောင်ပြေးပုတ်ထားလိုက်ယူမယ်နော်ပုတ်ထားလိုက်ရတော်တော်ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ကဲနောက်တဲ့နှစ်ကောင်ထပ်ပြီးတော့ရွေးရမယ်ဗျာကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်းကလောက်ဒါကတော့ကျွန်တော်စံကြီးအတွက်အကောင်းဆုံး hero တစ်ကောင်ဖြစ်တယ်ဘလင်းအတွက်ကောင်ဘာထုတ်ကဲ blink အတွက်ထုတ်မလားဒါမှမဟုတ်ရင်းအတွက်ပဲကျွန်တော်တို့ဒါ AHP လိန်ကအရင်ထုတ်မလားဟ
ဟိုဘက်မှာတော့နည်းနည်းလေးဒါလက်ရှိ Asian Game မှာ favorite များနေတဲ့ EHP လိန်နာတွေတော့ဒါဘန်နာတွေသူတို့ဘက်ကလည်းပြန်ပြီးယူလာတာမျိုးလေးတော့ရှိတယ်တခြား hero တွေကတော့အများကြီးကြံသေးတယ်ဗျဒီ phobia တွေပါတွေကလည်းဘန်နာတာဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောသလိုရန်ကြီးတန်းပစ်လိုက်လို့တန်မယ်ဆိုတဲ့ကောင်မျိုးတွေကတော့မျိုးလုံးနဲ့ရန်ကြီးတော့မပေါ်တော့ဘူးဒါပေမဲ့ရွေးနဲ့လေးတော့တွက်ချန်နေတယ်ဗျရွေးနဲ့ပဲအမာတလိုင်းပြန်ဆော့ပြမယ်ဒါရင်းမဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဗျဒီပွဲကတော့ဆိုးပါရွေးနဲ့ picking နေပါဆိုတော့လေမိုက်တော့မိုက်တယ်အဲ့တော့ကဲနောက်ထပ် Gary ရွေးချယ်ဝါငယ်ကြီးပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ Gary pick တစ်ခုနဲ့တူပဲပြန်ပြီးတော့ရွေးနေတွေပါပြစ်ဖို့ပြင်ဆင်ထားတာပေါ့နော်ဆိုတော့မစိုးပါဘူးမိုက်တယ်သူတို့အကိုင်းတွေအားလုံးကြီးဆိုတဲ့အတွက်လေသူတို့ရဲ့ body gate တွေတောင်းနေပေါ့နော်အဲ့တော့ Gary ကတော့ထုတ်ရဲရတယ်ကဲနောက်ထပ်ဒါတို့ banlist ပဲဆက်ပြီးစောင့်ကြည့်ရမှာပဲကဲလက်ရှိမှာဆက်လက်ပြီးတော့ပဲเนาะကျွန်တော်တို့ carry လေးရတာတစ်ဖက်ကို carry လေးပေးထားရတယ်ဆိုပေမဲ့ cloud ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တော့ဒါ goal line မိုင်းကတော့စိတ်ချရတယ်လို့ပဲပြောရမယ်တစ်ဖက်မှာ banlist အရာမြန်မာအသင်း pick ကမဲ့ jungle เนาะ jungle rule တွေကပဲသူတို့ထပ်ပိတ်တော့ဖို့တော့များတော့မယ်ဗျဟန်ရဲ့ jungle တစ်ဖက်မှာလည်းအကိုင်းပစ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ခုနကကျွန်တော်တို့ပြောနေတဲ့ဒီ fair ring ပေါ့နော်ခုချိန်ကြီးတော့မပစ်ကသေးဘူးဆိုတော့ fair ring တွေပါရလဲသူတို့ဒီဘန်သွားဖို့တော့အခြေအနေကတော့များတယ်ပေါ့ဗျာအကိုင်းနဲ့လည်းရှင်ချလို့ကောင်းတဲ့ utility jungle တကောင်ဆိုတော့လေဟုတ်တယ် fair ring ပဲပိတ်လိုက်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ okay နောက်ထပ်မြန်မာအသင်းထပ်မှတ်ပြီးတော့တော့ပိတ်ကမဲ့တဲမှာဆိုရင်ရောတစ်ဖက်ကကြံနေမဲ့ match တွေပါတော့ပြန်လိုက်တာလို့တော့ရမှာပြီအခုအကိုင်းကလည်းဒါတို့တေချာသွားပြီတို့ဂျန်ငယ်တွေပါဖြစ်တဲ့အတွက်ရိုမာနဲ့ match ထဲမှာဒါကျွန်တော်6ပဲပြန်ဖမ်းလိုက်တယ်ရိုမာနော်ရိုမာလေးတော့အရင်ဒါတို့အနေနဲ့စပြီးတော့မြန်မာအသင်းဖမ်းပေးလိုက်ပါတယ်ကောင်းပါတယ်6နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းနည်းနည်းအဓိက pick call တွေနဲ့အကိုင်းတွေရောအားလော့တွေရောဆိုလို့ရှိရင်စတန်တွေကတော်တော်လေးများနေပါဗျအဲ့ဒါကြောင့်လည်းတို့ဒါ banning list မှာတော့ထပ်ထည့်ထားတယ်အဓိကbeautify သုံးရမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတကောင်စာလောက်အတွက်ပဲသုံးလို့ရဖို့အတွက်အဆင်ပြေမယ်ပေါ့နော်တို့ဒီအရင် single target ဖမ်းတဲ့ကောင်ကြီးများလာရင်လည်းကျူရှင်းတို့ cloud တို့ကနည်းနည်းလေး mid game ဖတ်တယ်တွေမှာတိုင်ပတ်သွားနေတာမျိုးပါအဲ့တော့ last pan တစ်ဖက်ကတော့အရင်ဆုံး Venan အသင်းဆက်ထည့်ရအောင်မယ် jungle rule ပဲဟန်ကိုထပ်ပိတ်မလားဒါမှမဟုတ်ပဲဒီ blink ရဲ့ဒါ rule ပိတ်မလား blink အနေနဲ့ကတော့ကင်စရာတွေကဟိုအများကြီးတော့ရှိသေးတယ်ဗီဒီယိုတွေကတော့ကဲတို့ဘာထပ်ပြီးတော့ဘန်သွားမလဲပေါ့နော် blink ကိုတော့ live ပိတ်မယ်ဆိုရင်တော့တော်တော်လေးတော့ဒါများစားပိတ်ကမှာတကောင်ပဲကျန်တော့ speed တစ်ခုမှာတော့ဒါ blink အတွက် hero ကိုပိတ်လိုက်တော့ဒါ high cut ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါတို့ရှိမှာဒါအများကြီးမြင်ခဲ့ရတဲ့ high cut တကောင်တော့လိလာထားရင်ဘန်လိုက်လို့ရပါတယ်ဒီကလည်းသူတို့ hero တွေအများကြီးတည်းမှာစဉ်းစားရမယ်ဆိုတော့လေဒါလုံးဝမျိုးလုံးထဲမှာအပေါ်ဆုံး hero လေးပေါ့နော် high cut တစ်ဖက်မှာတော့ချက်ချင်းဒါခါလီယာလေးကိုတော့ပြန်ဘန်သွားတယ်pit call တွေကိုတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်းအနေနဲ့လည်းတစ်ဖက်ကိုမပေးချင်တဲ့သဘောမှာတော့တွားပြီးတော့ရှိတယ်ဆိုတော့ okay လက်ရှိအခြေအနေရတော့ team Vietnam သူတို့ရဲ့ force picking ကိုတော့ဆက်လက်ပြီးပြသရပါတော့မယ်ဒီချိန်မှာသူတို့အတွက်လိုအပ်နေတဲ့နောက်ထပ် mid mage ကိုပဲအရင်ထုတ်သုံးသွားမလားပေါ့နော် mage ထဲမှာတော့ long range ကိုလမ်းထောင်းမဲ့ကောင်မျိုးတွေdamage ပေးတဲ့ကောင်မျိုးတွေနဲ့သူတို့လည်းသွားလို့တော့ရတယ်လိုင်လီယာတွေပါရင်နဲ့သွားခြင်းလည်းဒီပွဲကဆိုးတော့မဆိုးဘူးလို့ပြောလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့လည်းခေါင်းနေပါပဲနော်တော့တော့အမိရပြန်ယူပါတယ်တစ်ဖက်ကလည်းအဲ့ဒါကိုပေးသွားနေတာတမင်ပေးထားတာပါပေးသွားနေတာလွတ်နေတာဆိုအဓိကကျွန်တော်ဘလိုင်းကိုဝင်တရားတစ်ဖက်ကနော် cloud wave တွေပါနေတယ်တော်တော်လေးကိုကအထိနာလောက်တဲ့ထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အရင်အထိမခံအောင်စင်ပေါ့နော်ဆိုတော့ okay အဲ့တော့နောက်ထပ်ဒါတို့နှစ်ကောင်ပြန်ပြီးတော့ရွေးချယ်ရမယ်ဒီချိန်မျိုးမှာတို့အနေနဲ့သတိထားမှာလုံးဝ fanny မပန်းရသေးဘူးဆိုတော့ fanny ထွက်လာမယ်ဆိုရင်ကိုကဘယ်လို position မှာနေမှာလဲတို့ career ဘယ်လို position မှာနေမှာလဲဆိုတဲ့အရာတွေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့တို့အကိုင်းနဲ့တော့ထောက်ထားရဆိုမယ်ဒါဘယ်လိုပြောမလဲ hand fanny တို့ကောင်းတာပေါ့နော်ဒီ broken wall လေးလည်းဖြစ်တာဆိုတော့ starter can တွေပါနားမှာလည်း fanny ကတော့ဒါ store လေးပါဆွဲလို့ကောင်းတယ် stick ပဲတော့မျောလေးနေတယ်ပေါ့ဗျာနော်ဒီ fanny ကပွဲတိုင်းဒီပါဘန်းခံနေရတယ်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ထင်တာထုံမသုံးလောက်ဘူးဒီပွဲမှာတော့သုံးမှာမဟုတ်ဘူးဒါအဓိကကျွန်တော်တို့ရဲ့ main drop ထဲမှာပါတယ်ဗျာဒီနိုင်ဖို့ပဲလိုတာဗျာအကုန်လုံးရရင်ရှောက်ပြနေဖို့လို့လည်းမလိုဘူးဆိုတဲ့အခြေအနေပေါ့နော် MGO ကိုယ်တိုင်လည်းသူ interview လေးတွေမှာပြောတာမျိုးတော့တွေ့ရတယ် draft တွေကတော့အရင်ကြီးလည်းပြလို့မရဘူးဒီပွဲအတွက်အပြင်မှာ EWC လည်းကြံနေသေးတာဆိုတော့ဆူယိုးနဲ့အတူမှာကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာခါလစ်လေးကိုပဲတွေ့လိုက်ရဒါလည်းတော်တော်လေး strong နေဆိုတဲ့အခြေအနေတစ်ခုတော့ရှိတယ်ဗျဟုတ်ပါဒါအားလေးတက်မို့တစ်ခုမှဆိုရင် serious က so safe for no evacuate ပိုင်းလိုက်ပိုင်းနိုင်ပိုင်းနဲ့ခါလစ်နဲ့ကဒါတောက်လျှောက်လိုက်ပုတ်ပြီးတော့ချလို့ရတယ်အဲ့ပြသူရှိမှပါရတဲ့ mic ကရန် trio တော်တော်လေး good တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီအားလေးနဲ့ပဲထိန်းသွားဖို့တော့များတယ်ဆိုတော့ okay တို့ရဲ့ဒါ Vietnam သင်းရဲ့နောက်ဆုံးသော big hit ကောင်တို့ Roma ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီထဲမှာဘာလဲ Roma မလဲ serious ပိုင်းနဲ့ဆိုတော့ဟိုက်လော်နဲ့ဟိုက်လော်နဲတဲ့မာနှုံးကြီးလာတယ်နော်ပြက်ခွဲဖို့တော့တော်တော်ဟိုက်လော်ရယ်ပြီးဝိုင်းအကိုင်းရယ်အဲ့တော့မှနောက်မှလည်းဂေါတွေပါရယ်နဲ့နော်ပြန်ပြီးတော့သွားမှာဆိုတော့ဒါတော်တော်လေးတော့ရှေ့ရနေတော့ frame တော့တောင်းနေဗျာနော် frame တော့တောင်းဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာလည်းဒါတောက်လျှောက်အဲ့လိုမျိုး mobility နေတဲ့ကောင်တွေကိုပုတ်လို့ကောင်းမယ်ကျူရှင်းလေးသွားပြီးတော့ပါနေတာဆိုတော့ဆောင်းတော့ကြည့်ရပါဦးမယ်တစ်ဖက်မှာလည်း short တက်လို့တော့မရဘူးဗျာဒီပွဲရဲ့ drag ကတစ်ဖက်မှာ damage လည်းများတယ်စတန်လည်းများတယ်ပြီးတော့ armor လေးလည်းသွားများတယ်တော်တော်ကောင်းနေဗျာ late game ထိလည်းအဆင်ပြေဒီကြတော့ game plan လေးဒါသေချာတို့ချနိုင်မယ်ဆိုတော့တို့ drop ကအလုပ်ဖြစ်မဲ့ drop ထဲမှာတော့ပါတယ်ပေါ့နော်။ Okay အားလုံးပဲဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ drop game ကတော့ပြီးဆုံးသွားပြီဆိုတော့ဒီပွဲမှာရောတို့ Vietnam အသင်းကိုဘယ်လိုမျိုးမြန်ထပ်ပြီးတော့ဒါတို့တင်းစနကာဆော့ပြသွားမလဲဆိုတာတစ်ချက်စောင့်ကြည့်အောင်ဗျ။
ကဲအားလုံးပဲကျွန်တော်တို့ဒါเนาะ Vietnam versus team မြန်မာတို့ရဲ့ best of 3 series game number 2 draft တွေကတော့ပြီးဆုံးသွားခဲ့ပါပြီ game 1မှာတော့ team စနကအနေနဲ့ကတော့ဒါအနိုင်ရရှိထားတယ်ဗောနော်ဒီ game number 2ကိုပါဆက်လက်နိုင်ရရှိမယ်ဆိုရင်တော့ 2-0 clean sweep နဲ့ပဲ Vietnam တင်းကိုကြော်ဖြတ်သွားနိုင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်အားလုံးပဲနော်လက်မလေးအသေးလေးနဲ့သူအားပေးသွားပါအောင်လို့ပြောရင်းနဲ့ပဲ in game နဲ့တော့စတင်လာပြီဗျာဟုတ်ပါတယ်ဆိုကဲအားလုံးပဲဒါကျွန်တော်ပွဲလေးတော့စလာပြီဒီမှာတော့ Okay လို့ဆိုတော့အချိန်ကြီးတော့လိုက်တော့လို့စောင့်ကြည့်နေတယ်အောက်လိမ့်ပါပဲအဓိကတော့ဒါဟာဒီလင်းလေးသာကြော်လာမယ်ဆိုရင်ဒါကရီကိုအရင်ဆုံးကင်းချင်လို့လာပါတော့နဲလေးသွားပြီးကြည့်တာပြီးတော့အောက်လိမ့်ကိုဒါအရင်ဆုံးဘတ်ဖလာမဆိုင်ဒီကကိုမိုခရီကိုကြော်ဖို့လဲများတယ်အဲ့ပုံစံလေးလည်းပတန်လေးချလိုက်ဆိုမယ်အကိုင်းကအောက်ကိုရင်ဆင်းလာအဲ့တော့ကားလို့တော့မရလိုက်ဘူးလူဘက်နားမှာပဲရှိမယ်အလဲမှာတော့စချပြီး Lana Flay Not Bad တင်နေတော့စပြီးတော့ပဲခိုင်စီခိုင်တော့ကင်မြောက်ထားသေးတယ်ဗျာတစ်ဖက်မှာ mobility နေနေတဲ့နောက်ဆုံး goal တကောင်တော့ first play အနေနဲ့ပဲအလဲမှာကိုမျိုးမြင့်စပြီးတော့ယူပေးထားပါတယ်ဗျာ Flicker ရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ဒါမခန့်တာပေါ့နော်အမှန်တကယ်တော့ဒါဇူရှင်းလိုက်ပုတ်တဲ့ damage ကအဲ့ဒီတခု Flicker နဲ့နေမလောက်ဘူးဗျာဒီကသူကဒီလိုဆွဲထိတာဆိုတော့သူရှိရဲ့တကူ range တပို့ပြီးတော့ဒါတော့ရှေ့တူးလာတဲ့အခြေအနေမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပွဲရအားလေး first blood ကိုတော့ဒါကျွန်တော်ရဲ့ကိုမျိုးမြင့်ယူပြသွားခဲ့တာလေးမြင်ရပါမယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒါမပုတ်တဲ့နာမည်လေးတွေကိုလည်းပရိသတ်တွေသိအောင်နည်းငယ်ကတော့မိတ်ဆက်ပေးသေးတယ်ပေါ့နော်ဂိုးလေးမှာ Samji ကတော့ shine လေးအောင်ဒီဘက်မှာလည်းဒါခိုင်စဲအနေနဲ့တော့ဒါသူ့အနေနဲ့တောင်းလျှောက်အားလေးပိုင်းကတော်တော်လေးကောင်းတယ်ဗျာဒါ play not bad ဒီအောက်နောက်ထပ် tornado strike လေးပါထပ်ပြီးတော့ blink ပေါင်းဆက်ပေးထားသေးရဆိုတော့အားလေးပိုင်းတစ်ဖက်ကခေါ်က level 4မရခင်မှာတော့ကျရှင်းတော့သူ့ရဲ့ impact ကအရင်မထွက်ဘူးဆိုတော့အဲ့မှာလည်းနည်းနည်းလေးခံနေရပြီ high low နဲ့ Khalib ကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်း mobility ဘိုင်းကြည့်မလားအားလေးပိုင်းကျွန်တော်တို့ပေးမဲ့ damage ဘိုင်းကိုကြည့်မလားเนาะဒါအများကြီးပို့ပြီး mid true မှာသွားပြီးတော့အလုပ်လုပ်နေဒါပေမဲ့လည်းသူတို့ဘက်ကကျတော့ level 4 timing objective fight တွေမှာတော့သူတို့ကခေါင်းတိုးပြီးနောက်ကနေပြီးတော့ magic gun နဲ့ damage အများကြီးတော့ပြန်ပေးရတယ်သူတို့ချိန်မဟုတ်တဲ့ level 1 2 3 timing တွေမှာတော့ mid မှာတော့မြန်မာအသင်းရဲ့ AC ပို့ပြီးတော့ဖိထားနိုင်တဲ့ပုံစံလေးတော့တွေ့ရပါတယ်ဟုတ်ပါတယ်စကစ်ပွဲတော့တကယ်သွားပြီးကြည့်လို့တော့မိုင်းနေပြီဆိုတော့နောက်ထပ်တို့ဒါ 35 တွေပါပဲကြည့်လို့ကြည့်ရပါမယ်ဒါပေမဲ့35တော့ဒါအကိုင်းဖြစ်တဲ့အတွက်လည်းလေးဒါခေါင်းလိုက်တိုးပြီးချလို့ကောင်းတဲ့ထင်မှာတော့ပါတယ် high low တွေပိုင်းနဲ့ position ကြည့်တာတွေကတော့အဆင်ပြေရဲ့အတွက်ဒီတစ်ခုပဲတော့ကြီးထားမှာဒါပေမဲ့ broken wall ဆိုတော့ AC ပါစကစ်တို့တွေကတော့အဆင်ပြေရဲ့အတွက်ဒီတစ်ခုပဲတော့ကြီးထားမှာဒါပေမဲ့ broken ချန်ငယ်တို့တော့မြန်မာအသင်းဒါဟန်အနေနဲ့အနေငယ်သွားပြီးတော့ဒါသူ့အနေနဲ့ဒါဖန်တာလေးလည်းတွေ့ခဲ့ရပါတယ်။မြင်ရတယ်လို့အဲ့ game plan ပိုမိုက်မလား။အဓိကဒါတာတေဘယ်လိုပြောမလဲ discount နဲ့တစ်ဖက်ကညာဘက်မှာရှိသမျှ buff အကုန်တော်လုံးပြန်ဒဲလေးတာဗျာဒီ။ assassin ဖြစ်တဲ့အတွက် family speed ကလည်းမြင်တဲ့အတွက်ဒါအဲ့ family တွေကပို့ပြီးတော့ good မယ်လို့ထင်တယ်။ဝင်တော့လာပေါက်ပါပြီဆိုတော့တစ်ချိန်ပြန်လုပ်ပြပါမြင်လားပေါ့နော်ဆိုတော့ review တွေပါစောစီးပဲဒါလာပေးပြီးတော့ပဲရှိသမျှအပေါ်အောက် buff တွေပြဆိုအောက်တင်မို့ပေါ့နော်ပေါ် buff တွေပဲလိုက် review နဲ့ကြော်တာဆိုတော့တော်တော်လေးတော့ fan main က use တော်တော်များသွားပြီဗျာဒါမျိုးကဂျန်ဂလာချင်းချင်းဟိုနှစ်ဆင်းလောက်กว่าသွားပြီပြီးတော့ဂျန်ဂလာချင်းချင်းကလည်းဒါမျိုးကရှေ့ဘွဲမှာကိုယ်လှုပ်သွားနောက်ဘွဲမှာပြန်လှုပ်ကိုလှုပ်ပြချင်တာမျိုးเนาะဂျန်ဂလာတွေချင်းချင်းပြီးရင်ဂိုးလိမ့်တာတွေချင်းချင်းဒါလုံးတွေကတော့ရှိတယ်ဗျာเนาะပွဲကစားချိန်4မိနစ်ဝန်းကျင်လောက်ဖြစ်လာပြီနောက်တဲ့ second target ပေါ်လာဖို့ကလည်း second 30ကြော်လောက်ပဲလိုလို့ရတယ်ဆိုတော့ team fight တွေကကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်းအနေနဲ့ကတော့ဗတ်တဲ့အရင်ကြီးမဆိုင်ရသေးဘူးဆိုပေမဲ့ဒါ map rotation lane rotation နေနဲ့ဒါပွဲကိုထိန်းထားနိုင်တဲ့အခြေအနေတစ်ခုက upper hand ကနေစော့နေရတဲ့ပုံစံမျိုးလေးတော့သွားပြီးတော့ကြာတယ်တစ်ဖက်မှာလည်းသူတို့ရဲ့ဒီ goal timing တွေပါတယ်နဲ့ကျွန်တော်တစ်ချက်ဆောင်ကြည့်ရမယ် first ဒီတစ်ခေါက်ပေါ်လာမယ် second target မှာတော့ Vietnam အသင်းကအနေငယ်ဖေးသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မြန်မာအသင်းတေချာပေါက်ကိုပွဲတစ်ခုလုံးကိုเนาะဒီ mid game timing လောက်ဒီ AC ထိန်းချုပ်ထားလို့ရမယ်ဆိုတော့တေကြာခဲ့နေပဲ1-4-2 trade ကြားမှာနောက်ဆုံး Creo ပါထိတ်ထောင်းနေနဲ့ရှင်လုံနိုင်ခဲ့တဲ့ battle တစ်ခုမှာတော့ team မြန်မာတကယ်ကိုအမျက်ထွက်သွားပြီဗျာ Lana Flay not bad ဒီအောက်မှာခိုင်စီ